Welcome back. Yeah. Jɛ man cɛ ku pa nyuɔth ɛn tämɛ ɣöö jɛn cɛ la active. Mä kuɛ kään ca jɛ lɛ nɛn cɛ bi lɛ la ŋa̱t kä. Ciɛ ko̱r mi thia̱a̱ mɛ te kɔn thi̱n te kɔn ko̱r mi di̱i̱t tɛkɛ dup diaal ti ŋuan ti lat kɛ nyin kɔn kɛ jɛ. Technology cɛ ben nhial ɛ bec. Tɛ ti ŋuan ti la da lat kɛ nɛy ti kɔn lo̱k kɛ mi lat kɛ. Ya. Ŋän kuɛ ŋä luäk kɛ wä bia share, kuɛ share, kuɛ share, please. Luaŋä kɛ wä bia share kɛ nɛ kɔn tɛ ti tɔt go̱rɛ wä ba ruac rɛydiɛn. Tɛ ti tɔt ti go̱rɛ ba ruac rɛydiɛn nɛrɛ yɛ, and welcome back nɛy diaal kɔn ci luny jɔw. Nɛy ti 31, cä rɔ bi lɛ moc kɛ dit. Ala 34, kuɛ share and then bi mäth ni kun share nɛy ti kɔn ti ŋa̱t kä ba wä jiɛ kɛn. Ya, ba bɛ raar kɛ plan ti kɔn ca lat, tin lat kɛ kɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kä Akobo. Ba nɛ kɔn ba kɛ lat tɛ̈ni tin kɔn ca lat kɛn ma ni duɔl kiɛn kɔn lat kɛ kɛn piny. Tɛkɛ duɔl ca duɔl go̱rɔ ba lat ca tin kɔn ti kä tiɛ go̱r kɛn nɛy ti kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Dɛn Jɔk. Plan ti kɔn ca rial kä gatdun kɛ kui̱dun ba ruac thi̱n. Wanɛ mɛ ba bara ben nyɔk kɛ mi ruac jɛ ba kɛ kui̱ contribution ni dan ruac kɛ kɔn te kɔn luäk thi̱n tɛkɛ ti tɔt go̱rɔ ba lar yɛ kɛ pek lat nan te kɔn thi̱n kɔn naath. An ba ben ba tɛkɛ ti gɔw ti ca lat nyimaar kɛl. Kä ci lɔcdɛ tɛth bä kɛ jɛn cɛ jɔɔy kä live. Nyam kɛl mi politician mi te jɔw bä. So tɛt tɔt go̱rɔ bä kulɛ bä ri̱t kä tin kɔn cɛ lat tin. Ti ti kɛ kɛn kɔn no̱ŋ a raar ba tok kɛ tɛni yɛn ɛ te rɔ ci ben ɔ ŋuan yɛn luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn. Ba tok kɛ tɛni tin kɔn ca lat yɛn ɛ kɔn te piny dhɔr mi cal kɛ Dɛn Jɔk kɛn dhɔr mi cal kɛ Akobo ti ɛ go̱o̱l liɛŋ ɛnɛmɛ. Ci wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱y cɛ duɔl kɛ nɛ kä tin kɔn ba lat ba lat ɛ kɛn. Gaat Jinub Sudan kɔn ca no̱o̱ŋ kä Akobo ca lät kiɛn ca kɛ da̱a̱k. An mɛ lar ɛ yɛ mɛ jɛn min tëk ni jɛn. Banɛ ruac rɛy tɛ̈ni ti kɔn lat ɛ kä yɛ yɛn gaat kɔn cal kɛ gaat lɔkä. Cikɛ duɔl pan. According to the report in cä jiɛ kä nɛy ti kɔn cɛ ba̱ny wi̱i̱ kɛ gat Nyalɛw. Nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ gat Nyalɛw. Duɔl ɛ ca duɔl ɛ kɛn ɛ pan a jɛ ciɛ pan, sorry. Duɔl ɛ ca duɔl ɛ kɛn ci Riɛk Ga̱a̱y ɛ lar ɛ ɣöö kɔn canɛ tekɛ duer. Kä min ci kɔn moc kɛ duer ɛ ɣöö canɛ lia̱a̱ nööŋ ɛ jɔc kɛ ɣöö kɔn mëëdan kɛn ɛ ti ti cɔal ɛ lɔw ti ci ko̱r yɛn ciek kɛ ko̱r ji̱ käny. Nɛy tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ ro̱l mi cɔal kɛ ro̱l ji̱ käny. Ciɛ dhɔl lat Jɔr State. Kɛ ca bɛ tëë kɔn tëë gak kɛ kumɛ. But mɛ tɔ kɔn thin ɛn täämɛ ciɛ mɛ nyieeny kɛ kɔn ɛ ɣa̱c ɣöö mi ci rɔɔdɛ declare ɣöö nyieeny kɛ ɣa̱c ɣöö. Kä cieŋ ɛ pan ɛ canɛ ben. Mɛ ci nɛy tëë kɔn ɛ ci wä kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö tëë la gaat lɔɔkä. Mɛ cikɛ wä ko̱o̱r ca kɔn juɔc ɛ kɛn gua̱thni tëë kɔn tëë barak dan thi̱n gua̱thni rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Lunyɛ wä lunyɛ kɔn jɔw canɛ ko̱o̱r canɛ bɛ tɛɛr ɛ jiäk. Canɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱th ɣöö kɔn canɛ tekɛ duer kä ɣöö nɔŋä. Cɛ wee ko̱r ɛ bi te thi̱n ɛ tämɛ cɛ bi lɛ la ko̱r mi ciek kɛ ko̱r ɛ wal jɔm. Cɛ wee Lɔw tekɛ kɛ tɛ̈r kɛ nɛy ti ŋuan. Liɛŋɛ ŋä gɔaa. Lɔw tekɛ kɛ tɛ̈r kɛ nɛy ti ŋuan. Lɔw tekɛ kɛ tɛ̈r kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ Mɔrleni. Ti la ji̱ thiek kädiɛn. Cɛ wee Lɔw tekɛ kɛ tɛ̈r kɛ ji̱ thiek kädiɛn i̱ ciɛ manikiɛn i̱ ji̱ käny. Nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ banɛ used. Leave alone nɛy ti̱ti̱ ti cɔal kɛ Anyuak ti. Anyuak cikɛ nɛy ti ba ko̱r ba nhɔk kɛn kɛ Lɔw ɛn tämɛ ko̱ kɛn. Tëë kɛn yɛ wän thilɛ kɛ mi röm kɛ ŋa̱c kɛ mɛn te lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ plan kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Anyuak ga̱a̱ŋ nɛy ti kɔn ɛ banɛ use kɛ ji̱ thiekä. Cia rɔ kulɛ thiec kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Nuäär kɛ duɔl mɛ ca wä duɔl gaat Nuäär kä rɔɔdiɛn la. Ca rɔ kulɛ thiec ca wä kä kɔn banɛ ji̱ käny ɛ wä kuäär ni di kɛ Lɔw. Kä mëëdan ɛ nyin kɛn ɛ kɔn dee la tɛr kɛ kɛn kɛ nyin caap. Ca tɛr i̱ kam kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Banɛ kɛ luäŋ kɛ kuäär ni di kä caap diaal jäl kɛ kɛɛl ɛ täämɛ. Kɛ caap Nathɛr kɛ caap Lɔɔkä jäl kɛ kɛɛl kɛ ɣöö kɛn pa̱ny kɛn lo̱k kɛ ni kumɛ te kɔn thi̱n. Banɛ kɛ luäŋ kɛ kuäär ni di kuth cɛ nɔmɔ wa ca thiec ram kɛɛl. Cɛ wee banɛ kɛ luäŋ kɛ kuäär ni kɛ dho̱rkiɛn. Cɛ wee banɛ kɛ luäŋ kɛ kuäär ni kɛ dho̱rkiɛn ni di kɔn i̱ cal kɛ cieŋ kui̱ gam mi kän kɛ luny ram mi kän luny dhɔrɛ. Kä tɛkɛ luaam mi a dhɔrɛ ba jiɔk ɔ jiɛc. Ca kulɛ thiec kä ji̱n biɛ kul wä luäŋ di. Cɛ wee bɛ ruac kɛ dɔl a rut. Cɛ ŋa ŋä gɔaa. Cɛ wee bɛ ruac kɛ dɔl a rut. Nɔmɔ ba la̱t ɛ kɛn kɛn ɛ dɔl a ciɛ la̱tdun. But ŋa̱thä ni jɛ wee jɛn pa̱nykiɛn kä Lɔw ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ɣä. Ciɛ kɛn ɛ ti kɔn ɛ ca rɔ bar wi̱i̱ ko̱. Ba kä juɔc i̱ ji̱ käny. Ala ɣöö ɛ kuɔth ɛ kuɔth kɛ Nuääri. Min kualɛ go̱r ɣöö bä ruac thi̱n ɛ täämɛ kɛ jɛ kä go̱r jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛ Nuääri kɛ ɣöö capɛ nan kualɛ dɛ kɛn ɛ täämɛ gaat kɔn tin kɔn ɛ ca kɔn feel ɛ kɛn kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lɛ go̱r yɛn tämɛ wä kɛn pa̱nykiɛn ɛ ba kɔn nä ɛ wur jäŋä. Ci ku lo̱k kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ ɣöö näk ɛn a näk kɛn kɔn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ tekɛ li̱eŋ. Cɛ tekɛ ŋäc gua̱thni diaal ti kɔn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn duundiɛn ciɛ kumɛ tɛm mi cuɔl kɛn jɛ. Kä nɔmɔ cɛ kɛ moc kɛ buar cikɛ ruac kɛ kumɛdiɛn. Ka mi ka̱n kɛn ŋuɔ̱t dee kumɛdiɛn liŋ kumɛdiɛn kɛ. Ci kɛn ɛ ku lar ca wä bikɛ ruac kɛn ɛ dɔla. Bi dɔla duɔ̱p nan ba wä jiön ɛ gaat cieŋ kuek ti tekɛ dho̱r kɛn ca naŋ ɛ lɔ bɛ wä jiɛ. Ɣän bä luɔt nan ba tɛr ko̱r ni ci ba jiɛ. A jɛn tekɛ go̱w män ɛ di̱t ɛ pan ɛ cia nɛn. Go̱w män ɛ di̱t ɛ pan ɛ cia nɛn mëë bee kä Akobo. Kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ nɛy tɛ kɔn dee ca wä no̱o̱ŋ ɛ nɛy tɛ cɛ jäkä dhɔr mi ca cɔal kɛ Dɛny Jɔk kɛnɛ nɛy tɛ kɔn ɛ te kä ŋa̱t kä. Reason ɛ dan ɛ kuɛl ɛ nɛn ɛ kɛ kɛ nɛy tɛ pan tɛ bee kɛɛl kɛ jɛ kɛ ji̱ Akobo West. Ɛn tämɛ jɛ a ruac kɛ ji̱ Akobo West plus gaat Akobo West tin kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ jɛ jiök kɛ kɛ luɔc ɛ Lɔw. Luɔc kɛ kɛ rɛy Lɔw kä mi ca waŋ thilɛ tëë ti cɛ la̱t. Ɛn ca lar ɛ nyam kɛɛl rɛy nyiee tin kɔn ɛ ci ruac lar ɛ wä bä kulɛ ruac kɛ riet kɛn walɛ ca lar ɛ nyam a rɛy Elizabeth Nyadak. Thilɛ dhɔr mi ca lat ɛ kɛn dhor ɛ kɔn ɛ ca däk kɛn wal jɔm ka̱n kä lat ɛ kɛn. Kuɛ jɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Akobo tin te wi̱i̱ kiɛɛr ba kä lɔ jiɛ ɛ lo̱o̱n ɛ nɛy tin kɔn ɛ ca rial kä ciɛ kɛ mɔr leni tin bi lɔ nyieny kɛ kɛ kɛn ɛ nɛy tin kɔn ti te dhɔr mi cɔal kɛ kɛnɛ ji̱ käny tin jɛn ba bi wä ruac kä kɛnɛ dɔla rut. Nama ca mi ca la̱th piny ɛ Riɛk Ga̱a̱y kä go̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö nama plan mi ku rɔɔdɛ jäl. Mi ni ɣöö ala ji̱ käny ti kɔn te kui̱ dɔla rut. Bikɛ ben ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ ba mat Lɔw ti kɔn te kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Bikɛ ben nyieny kɛ Lɔw ti kɔn te wanɛ mɔ. Ɛ plan mi lätdɛ nɔmɔ ci ŋu jiɛn ɛnɔ ci tɛr mi cɔal kɛ nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ cɛ jiɛn. Ca kɔn bɛ kuɔth kä rɔɔdan ala ɣöö lo̱c kɛ te bo̱o̱t lo̱cni kɔn te kɔn lo̱c kɛ kɛ nhial ɛ gaat kɔn kɛ gör kɛ ɣöö ba wee ciɛ wur jäŋä ala ɣöö kɛn kum kɛn duer wur jäŋä kɛ leadership diɛn tekɛ thi̱n. Kum kɛn duer jäŋä. Gör kɛ jɛ ba lar kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔɔdiɛn. Ɔn jɛ nɛ ɛn tämɛ rɛy Lɔɔkä raar. Min ca lar kɛn kɛn gat ko̱r gat luaac jɛ nɛn. Ca gaat Lɔɔkä ti nyin ti tin kɔn ci wä kä kɛ. Ka ŋi̱eec kɛ nɛ dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t. Min go̱r kɛn jɛ wä ba ŋi̱eec ŋäc kɛn ɛ wä mi wä pɛn pay dhieec ɛ bëëkɛ. Kɛn pa̱nykiɛn ca gaat juri diaal ɛ kɔn ti rɛy Lɔɔkä ca kɛ jiök kɛn ɛ bia jiɛn. Bi dɔɔni gaat Lɔɔkä kä wa̱a̱t. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn wa̱a̱t ɛ la barak ɛ te kä wa̱a̱t bi te ni gaat Lɔɔkä thi̱n. Wi̱c kiɛɛr jɛn ɛ ba moc kɛ gaat ka̱c ka̱c kä jäpɛni kɛnɛ gaat tin ti ka̱c ka̱c kä gaat ja̱a̱ni kä jɛn ɛnan ba moc kɛ gaat ka̱c ka̱c bɛ rɛy gaat ti kɔn cal kɛ gaat Anyuak. Ciɛ jɛn. So nɔmɔ jɛn plan ɛn tämɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛn gaat Lɔɔkä diaal tin kɔn ci wä kä kɛ tin ca käpɛ kɛn kä ca perɛy thilɛ ram mi ca ni nyuɔ̱th mi jiääknä. Kɛn ca bam ni diaal tin kɔn go̱r kɛ wee ca luɔt mäcni kä ca thiriɛn ca ŋa̱c ca plan ni tekɛ kä ca ciɛny. Thilɛ mac mi thieckɛ mac pa juɔ̱ɔ̱t mac wäät mac dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Gua̱th diaal tëë kɔn ɛ ci na nyieny kä thi̱n ca plan ca ciɛny. Ca plan ca ciɛny ɛ kɛn thilɛ mac mi thiecikɛ kɛn ɛn tämɛ la ɣöö go̱r kɛ ɣöö bi Lɔw bar lɔ näk kärɔ. Ruac ɛ mi kɔ pɔk ka̱thi̱n ɛ lia̱a̱ Lɔɔkä. Ciɛ jɛn. Plan diɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ Lɔw bar lɔ näk kärɔ. Ɛ jɛn plan gaat ni kɔn tin cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri rɛy Lɔɔkä ti la politician dɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö puc kɛn gaat Juri ba kɛ woc cäŋ kɛ ɣöö jɛn bi tɛr cu duɔth kam Lɔɔkä kärɔɔdiɛn. Ɛn tämɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ ba lɔ ti ŋi̱eeckɛ kä wa̱a̱t. Kɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ ba la̱th thi̱n ti ba ba̱ny thi̱n. Akobo jɛn ba gaat kɛ diaal in ca ba mi diaal in la youth tin jiökɛ kɛ bia rɛy. Jiökɛ kɛ bia rɛy kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba gua̱th ba nɛy diaal in kɔn ɛ tekɛ ŋa̱t kä tin ti la wäthkiɛn. Tin ŋa̱ckɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cäŋ lar kɛ jɛ SPLA ɣöö yiëë ŋa̱ckɛ jɛ rɛydiɛn mi tëë duel bakɛ ba lɔ kä sijin. Ti ti kɛ kɛn plan ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kä jɛn ɛn nɔ a jɛ ɣöö ba ruac thi̱n today yɛn nɛy ti kɔn te piny. Ti lat kɛ kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛn tämɛ mɔ ti ruac thokdan ɛ ca go̱r ba police kɛ liw ba lɔ kä Köpɛ. Kä cia police dhɔmɔ ca bi no̱o̱ŋ kä Jubɛ kä ca bi no̱o̱ŋ kä Malual Ciöt kä ca bi no̱o̱ŋ ni kɛ gua̱th diaal kɔn te barak ni thi̱n. Ti la nyin kumɛ SPLA a ji̱. Ba ji̱ ni rɛy Lɔɔkä. Kä ba ji̱ kɛ ŋa̱a̱ni, ba ji̱ kɛ män Lɔɔkä, ba ji̱ kɛ ŋuɛ̈ni Lɔɔkä. Ba kɛ jakä police a ji̱ kɛ ɣöö kɛn mi wä ko̱r wä ben run kɛ nɛy ba ko̱r lɔ tɛɛrɛ kɛn tɔ. Bikɛ luaak kɛn kärɔɔdiɛn. Plan mi ful mi ca rial kä gaatkun. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä Lɔw. A jɛn plan in lär rɔɔdɛ nɔmɔ kä jɛn in go̱r wä ba ruac thi̱n kɛ kɛn dup dɛ da̱r rɔ ti̱ti̱. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo West mi jakä kɛ Akobo bikɛ loc thi̱n. A ɣöö kɛn ba rɔ wä nyɔk kɛ mat rɛy ba nɛy tin kɔn in cɔal kɛ te kä Akobo West ba kɔ jɔny kɛn kɛ kɛn ba police ni wä kuany rɛydiɛn. Ba police ni wä kuany rɛydiɛn ti bi lät kɛɛl kɛ kɛ kä ba wä ba̱ny kä Akobo. I̱ run mi wëë tekɛ gat Akobo mi lar jɛ ŋäni lɛ ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛ lɔ nɛn gat Akobo West. I̱ run mi wëë tekɛ gat Lɔɔkä mi kä Wa̱a̱t mi lar jɛ cä go̱o̱r kɛ gat ŋa̱t kä bɛ lɔ nɛn gat Lɔɔkä kä Akobo, bɛ lɔ nɛn gat Lɔɔkä kä Wuror, bɛ lɔ nɛn gat Lɔɔkä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Thilɛ gat Jäŋä, thilɛ gat Tɛtdä, thilɛ gat Bulä, thilɛ gat ŋukä mi bi duɔth kɛ ciöt a ji̱. Ɛn kumɛ diɛn kɛɛliw in ca ŋi̱eec kac kac ti kɔn tekä tekä plan kɛ kɛn ba kɛ luɔc kä Jubɛ. So na ma jɛn plan mi pul mi bek kɛ ŋä raar mi la thɔɔdɛ. Ɛn duɔl i̱ cɛ duɔl Riɛk Ga̱a̱y cɛ wee kɔn ɛmɛ banɛ use ɛ ɣöö ɣän puɔ̱nynɛ bä ruac kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Nasir. Kä jɛ reason dan la la̱r kɛ yɛ ɛn nɛy tin kɔn mi wee kɛ dɔl a rut kä ɣööth ɛ dhɔr mi cɔal kɛ capital city, dhɔr mi cɔal kɛ Upper Nile State naŋ a jɛ kä dhɔran kä Nasir a jɛ reason ɛmɔ. A jɛn a nɔŋ ko̱r kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat jiök ki̱i̱r kä rɔɔdiɛn bä. Ciɛ jɛn. Ca nɛmɛ ca rial kä la ɣöö kɛn banɛ rɔ näk kärɔ. A jɛn ci tuɔɔk kä gaat jiök ki̱i̱r. So ruac mɛ jɛn bek kɛ ŋa̱ raar kɛ kui̱ kä ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ɣöö yɛn Lɔw. Kuɛ rɔ rial kä kɛ lia̱a̱dun yɛn kä rɔɔdun. A cäŋ ba wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar ba luny ŋuɔ̱t Israel banɛ dɔ̱ li̱w. A cäŋ bi ŋut tëëdɛ ba ŋuɔ̱t Israel li̱w kɔn. Banɛ li̱w ro̱l gaat jiök kä banɛ li̱w ro̱l mi cɔal kɛ ro̱l Lɔɔkä. Plan ca rial kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö thilɛ ram bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi nyieenyɛ kɛ naath ɛ jɔc. Ruac mɛ jɛn an go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ kä jɛn jɔw in ci bä raar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kä duɔ̱ɔ̱lä kɔn ca dolɛ kɛn. Mën ni ɣöö caap diaal tin kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ tin go̱o̱r kɛ ɣöö bi ben ɛ duŋ mi̱eth. Cikɛ ruac kɛ UN. Ci UN, ci kɛn UN jiök ɣöö thil ram bi luäk dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ti ɛ go̱o̱r ci nɛ ɛ go̱o̱r. Cɛ wee kɛn dho̱r Jinub Thudan diaal ti̱ti̱. Amäni ni rɛy bunyä cɛ wee ta̱a̱ thi̱n ci UN kɛ jiök ta̱a̱ thi̱n. Ɛn ni ram mi ca dee ciɛ ram mi te cui̱yä a raandä. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn kualɛ lät kɛ kɛ ciɛ kua beth kɛ kä Africa. Ti ram mi dee ŋä mi jiök wä cɛ kɛ jiök ram mi tekɛ kakɛ. Ram mi tekɛ kakɛ cɛ wee cɛ lät kɛ jɛ. Ca kɛ jiök ɛ UN ciɛ ci humanitarian ɛn ɣöö ram mi tekɛ kakɛ cɛ lät kɛ jɛ latdä kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ IDPs. Nɛy diaal kɔn ca displace. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn lät kɛ ŋä. Mi lɔni ɣöö gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ jɛn gua̱a̱th bäkɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ciɛ jɛn. Cɛ wä buɔ̱mɛ tetdä nɔmɔ kɛ UN, cɛ kään ka̱n UN ëëdan ɛ tɛlɛ yatdä kɛ jɛ aŋ kɔriäk, ka̱n ɛ luäŋ kɛ mä kuɔ̱m kɛ jɛ koc jɛn cɛ wä wut dhɔaardiɛn ciɛ wut Jinub Sudan. Ruac ɛmɔ jɛn an ci rɔɔdɛ lan tämɛ la wä kɛn IDPs, tɛkɛ gua̱th ri ca dɛl kä bakɛ luäth thi̱n. Lakin ɛ jɛn kulɛ tekɛ cap köörä kuɛlɛ plan. Ko di wä jɛ puc ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ca rɔ tɛ̈k gëënɛ kä lo̱k kɛ bɛ rɛy tɔ̱ɔ̱n tämɛ. Bɛ tɛmɛ ba lat ɛ kɛn, okay. Mi bɛ tɛmɛ ba ku lat ɛ kɛn bi ku bi nyieny tɔ̱ kɛ mi cɔal kɛ a ji̱ ba rɔ ku bɛ näk kärɔ. Jɛn plan ɛnɔmɔ. So bia ku guic ɛnan yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ mäcni ciɛ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Lɔɔkä. Kɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä dan ɛnan ci kɔn lo̱ŋ ni kumɛ thi̱n. Duŋ mi ɣɛ kumɛ mi gɔaa mi cɔl rɔɔdɛ ɣɛ kumɛ dan kɔn Jinubin. Ɛ cɛ kɔn cieŋ a jiäk kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱p di ruac kɛ kɔn. Ɛ cɛ kɔn cieŋ a jiäk. Thilɛ ram mi dee lo̱k ɣöö derɛ bee thi̱n derɛ nyuur thi̱n. Kä kɔn diaal bä kɛ kɔn ji̱ kumɛ ni ɛn nɛy tin diaal kɔn tekɛ mäc thil ram mi dee mac a mac dee kulɛ röm ŋa. Kä mëë tekɛ kɔn kɛ mäc mëë dan ɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ ji̱ tɛɛr ran ti pen kɛ kɔn wecdan. Lakin ben ɛnan ɛ ci ben kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ kumɛ mi go̱o̱rɛ jɛ bi nɛy diaal bikɛ nyuur la Jinubin. Tɛkɛ nɛy ti cɛ select ciɛ nɛy ti go̱o̱rɛ wee ben nä. So ruac ɛmɛ jɛn an go̱o̱rɛ wee ba la̱r yɛ. Ahead of time yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ca plan dun ɛ jɛn ɛmɔ kɛɛliw. An ca ŋi̱i̱c na tok kä Wa̱a̱t. Nɛy ti kɔn i̱ ca ŋi̱i̱c kä Wa̱a̱t ba kɛ deploy kä Wa̱a̱t kɛ nɛy ti kɔn mi dɔ̱ thi̱n ba rɔ ku lɔ tɛy kä rɔm bo̱r cär bo̱r i̱ car ci lia̱a̱dɛ ben. Ba rɔ ku lɔ tɛy ci in jiɛk kä rɔadɛ. Ko ŋa̱c ɛ wec gua̱a̱r. Ɛn waŋ lɔc mi tekɛ gaat kɔn ca dhorkiɛn cua̱thä kɛn ba bä buɔt gaat kɔn te kɛɛl kɛ kɛ la ɣöö ca bi di̱i̱k wä kɛn i̱ plan jäŋä. Ɛn waŋ nɔŋ wur jäŋä ba pam ni thokdɛ. Ba pam ni thokdɛ la ɣöö ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ min lätdɛ. Ciɛ kɛ min tuɔɔn tämɛ ro̱l mi cɔal kɛ ro̱l jiök ki̱i̱r. Min kum min kuɔth kɛ gaat jiök kɛ jɛ go̱r kɛ jɛn ka̱ŋ ma kanɛ mëë nä wur mi cɔal kɛ Majut a biɛ nä ni kɔn nuɔri. Go̱r kɛ jɛ ka̱ŋ ma kanɛ mëë nä wur mi cɔal kɛ Majut a mëë ci victory lat. Kä kɔn kɔn nuɔri mi canɛ bä mɔ pa̱r wee ma lia̱a̱dan. Mëë cu nɛy tëë kɔn tëë ca kɔn yɔŋ a kɛn kɛ run cuɛ kä joy. Kä cu dho̱l mi cɔal kɛ Tɔ̱r Gilɛ cuɛ lar ŋän ŋa̱c jɛ ɣöö bä li̱w. Kä bä li̱w kä jɛn puɔ̱nydɛ bä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Nasir bä kɛ free. Cu Tɔ̱r Gilɛ cuɛ li̱w. Cuɛ tëkdɛ cuɛ thop. Ɛn tämɛ go̱r kɛ jɛ di go̱r kɛ jɛ kä gaat diaal kɔn ti nyän. Kɛ wä ci plan diɛn pëël ca thiathdiɛn ca ŋi̱i̱c kɛɛliw. Go̱r kɛ jɛ banɛ rɔ näk kärɔ. An jiɔni yɛ di la ci kɛ wä yɛn wä jun cɛ yɛ moc kɛ buɔ̱m wei. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cɛ yɛ moc kɛ buɔ̱m wei kɛnɛ thil liɛŋ. Jiɔni yɛ wä kɛ kɛn plan tɔ cɛ yɛ bi jiɔ carɛ thi̱n. Mi kuɛ a wä go̱rɛ wä biarɛ wä nä run kɛ plan wurɛ jäŋɛ. Bi dhɔrɛ kulɛ tekɛ mal gua̱n ɛn tëë thi̱n. Bɛ cua cap dun ɛn ɛmɔ kärɔɔdun lar ni yɛ plan ti kɔn lat kärɔɔdiɛn. An kɛ thuɔ̱ɔ̱p bia kɛ wä jiɛ. In 2 months to come ti diaal ti bia kɛ jiɛ. Bia kɛ jiɛ kɛ kɛn gua̱thkiɛn. A jɛn plan ɛn ɛmɔ kɛɛliw. Min dɔ̱ŋdiɛn. Ɛn ko̱r ɛ kuɔk ɛ thi̱n ɛ tekɛ mi cɔal kɛ ko̱r, cɔal ɛ ko̱r ŋu. Cɔal ɛ ko̱r Iran ti ɔ ɛ ko̱r Iraq. Ci cɔal ɛ di. Gua̱th ɛ dɛn ɛ pay na pay kɛ ni thi̱n gua̱th dääpä. Mëë ci na cikɛ li̱w thi̱n thilɛ IO mi te thi̱n. Cäŋ ni mi nɛɛn na Par Kuɔl ya bä raar bɛ na bi jiök kɛ nɛy ti kɔn nakä nakä ji̱ IO thilɛ IO mi te gua̱nan. Kä nɛy tëë kɔn nakä nakä kɛn ji̱ kumɛ SPLA an mi la̱t kɛ nɔmɔ kɛn la̱t kɛ jɛ kɛn kɛ riɛk ɛn ci thar yɛn thiäŋ. Kɛ ɣöö kɛn tɛɛkɛ mi a piny mi ci thar yɛn thiäŋ ama ci thar yɛn thiäŋ ɔ. Min jiök kɛ kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ wee mɔ kɛn ciɛ lät kä ba nɛ ba lɛl nɛ. So jɛn go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱m mi ba kulɛ lar jɛ ci nɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar ca na näkɛ. Ɛ käth kɛl kä te riɛl kä te kɔn te rɛy thil mi ci tuɔɔk kä nɛy te kɔn cɔal kɛ ji̱ kuecä mɔ. Kä kɛn plan ti̱ti̱. So ɣän ba raar kɛ ɣöö ji̱ ɔ ciɛ mar ni gaat bo̱o̱ cäär kɛ ɣöö nyinkun diaal cɛ yɛ moc kɛ ta̱a̱ mi a thi̱n mi la te yɛn ɛ thi̱i̱ thi̱i̱ ciɛ mi nɛn ɛ lat kɛn ɛ kɔ̱kiɛn ciɛ jɛ liɛc. La te yɛn kɛ dhɔɔt kä dhɔɔtdun ɛ tämɛ guɛc jɛ cɛ cop cɛ cop get nikɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th nɛn ɛ cia cop thi̱n kän yɛn ɛmɛ cop ni kä guut ɔɔnikun. Gua̱a̱th cia cop thi̱n an ɛ kɛl mi gɔaa kä yɛ bä lɔ̱ŋ ɛ wee cia cop ɛ gua̱a̱th nɛn. Because bɛ yɛn diaal kulɛ wä jak kä ɣöö run bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Nɛmɛ jɛn information ɛ ka̱mɛ kɔn kɔn nuääri kä jɛn plan an la̱t kɛ kɛn. A jɛn plan an la̱t kɛ kɛn. Ɣän bä ben kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ contribution ti la̱t kɛ contribution ɛ kɛn. Nuääri mi lät kɔnɛ. Especially kɔn ti te kä Western world ti ŋäc nyandɔ pan mɛ ben kä Western world. Cä bɛl bɛɛlɛ kä ji̱ mar kä tëë kɔn tëë la ŋueenä mɛ ta̱a̱ kä Africa ca päl. Because rik ti kɔn te kɔn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn ti la nɛɛnä ni ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ŋän ka̱n ilät. Ŋuɔ̱t ɛ ka̱n wä gua̱a̱th ni lät ni ti kɔn la lät na thi̱n kɛ yuɔmini. But kɛ nɛn nan la nɛɛnä ni jɛ wec ɛmɛ ciɛ wec yio̱ni. Ram mi lät rɛy wec ɛmɛ ram mi te lɔcdɛ. Tëëkɛ nhök wec kä ram mi ŋäcɛ rɛy tëëkädɛ. A jɛ ram kɛn la liŋ yɛn ɛ wec jɛn puɔ̱nydɛ cäŋ tëë rɛy riäŋä cɛ dee mɛ bath kɛ riaŋ a bɛ dhɔrɛ bɛ pa̱r wi̱i̱. A jɛn a lät kɛ kɔn kä jɛn a lät kɛ nɛy diaal ti te kä Western world bä yɛ kulɛ jiönɛ. Ti kɔn ti lät kɔn kɛ lät kɔn kɛ nɛ kɔn ti ca displace nikɛ. Lät kɔn kɛ kä gaat kɔn ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti go̱o̱r kɔn i̱ wä kɛn dee kɛ tik. Kä ko̱r ti kɔn ca tuɔɔk cikɛ tuɔɔk kɔn. Nakä kɔn kɛ baŋ. Ɛ ram mi ci rɔɔdɛ rial kä kɛ näkdan. Min wä te kɔn kɛ cuɔ̱ŋ kä wä jɛn den ilät. Te kɔn kɛ cuɔ̱ŋ kä wä jɛn den ilät. Min bä kulɛ lar kɛ kui̱dɛ ko̱ ŋän ɛ ŋän ram kɛn mi la thɔl ɛ tɛɛni kä yɛ. Ci ciöt yio̱ni ciɛ ciöt kɔn ci kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. A la̱t nɛn bä lät ni kɛ ciɛ wä ci kuakä cikɛ bi cop. Bɛ la tëë kä ram kɛɛl kä ram nɛn jek yio̱w mi message dun bɛ ja naŋ a yɛn i̱ ti kɔn cia tet kun cia mat ciɛ community nan ci duɔr ciɛ la̱t bɛ yɛ wä jek kä message ɛmɔ. Gua̱n ti kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Ku kɔn tekɛ luäk kä nɛy ti kɔn ala ji̱ köör te waŋ köör kɛ kuän. Ciɛ kɛ ɣöö kɔn mi lät kɔnɛ. Ci kɔn kɔŋ ni mäc. Thilɛ mac mi ci kɔn kɔ duŋ yɛn a mac kɔ Jinub Sudan cɛ dee ciɛ kɛn dee ni kɔn cikɛ dee cop, cikɛ dee cop dhɔr mi yɔal kɛ köpɛ. Kä cikɛ dee cop kä Nasir. Since day one. Mi can a mac kɔ. A can a mac kɔ ciɛ kɛ min ca kɔn kɔ mäc kɛ yio̱w wec yɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ tɛkɛ ni ti ŋuan ni ci dee cop a gua̱n nan. Mi lät kɔn ɛ gaŋ kɔn ɛ tëkdan. La kɔn ɛ wä depend rɔɔdan. Lakin mi tëëkɛ ji̱ buɔ̱n i̱ ben thilɛ kɔn dee wɛl kɔn ŋäc kɔn ɛ gɔaa go̱o̱r. Ca lät kä kɔn go̱o̱r kɛ ni jɛ pa̱ny ɛ ɣöö banɛ can. Banɛ yi̱k tëë rɛk rɛk kɛ nɛ kɔn. La̱r ni yɛ lät ɛ ɣöö mi wä tëkɛ mi wä rɔɔd i̱ ciɛny kä lät ɛ kɔn ɛ la̱tdä. Ciɛ duɔ̱ɔ̱m mi cam kɛ ni jɛ ŋɔa. Ciɛ duɔ̱ɔ̱m mi cam kɛ ni jɛ ŋɔa. Ciɛ duɔ̱ɔ̱m mi cam kɛ ni jɛ ŋɔa. Ka̱n a rial kä mëëdan ɛ wä dee la̱tdä la̱tdä mɛ ko̱ ŋän ciɛ ŋä raa la̱tdä mɔ. Lakin mëë naŋ ŋä thi̱n kɛ tëë nɛɛnɛ. Kɛn ɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa wee yɛn ɛ ti kɔn ɛ te kä platform ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Kɛ yɛn ɛ ti ŋuan ni kɛn ti. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa wee mɔ yɛn ɛ run wä thöp ɛ gua̱a̱th ɛmɔ bɛ wä bɛ cop. Nɔmɔ ɛ cop mɛ kamɛ kɔn kɛ kui̱ la̱t ɛ wee la̱t dan ŋuɔ̱t ɛ tɛth thi̱n. Nɛ kɔn tin kɔn in cuc tin cal kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ka thi̱n. Ka rɔ̱diɛn kä thilɛ mɛ cikɛ wee ka thi̱n. Kä kɔn in niɛn kɔn banɛ kɛ lät kä tɔ̱. Ɛn bä ben gua̱a̱th ɛmɛ. A tɛkɛ nyimaar kɛl bä lar thank you. Nyimaar ni Nyadak John Jɔcol. Nya yɛ wä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci bä raar. Kɛ ji̱n ji̱ ram kɛl mi politician rɛy nɛn tin kɔn ci ruëë kä Jinub Sudan. Ca ji̱ naŋ mëëdan kɛ ti kɛ daa ji̱. Ci ruɔ̱ Minister of Information dhɔr mi cal kɛ Jonglei. Cuarɛ lär kɛl yɛn ɛ Honorable Dinai. A ji̱ ram kɛl mi ti kɛ bi kuäärä mi ci la̱t. Rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Jinub Sudan kɛ ciöt a ji̱. Gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö yɛn ɛ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ caap kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn kua̱r caap. Mi tɛɛkɛ ram mi cɛ tekɛ mi jiääk mi cɛ nɛn kä community bi yi̱ŋ bɛ raar bi ruac. Ciɛ riɛ. Gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö dee raan dee bɛ raar bɛ ruac. Kä bi ben la ɣöö ji̱n bɛ ruac kɛ ram in jiääk ni jɛn ŋa̱r wec ŋa̱r. Ciekɛ ji̱ party du min cɔal kɛ a ji̱ ɛ dan ɛ kuany ji̱. Kä ŋuɔ̱t kɛ mi ti kɔɔrɛ kɛ ciɛ lar pan na cɛ kä video du mi nhiam. Ɛn ɣöö ŋän ɛ ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Ji̱n party a ji̱. Gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö bi yi̱ŋ bɛ raar ala ram mi ci rɔɔdɛ lɛy rɛy kɛ mi jiääk ma lat kɛ ko̱ ji̱n ɛ ji̱n citizen kä South Sudan. Ciɛ kɛ min ci bä raar a puc tin kɔn ci lat kɛ ti gɔw. A jɛn ganundɛ cɛ ji̱ bi pen kuääru mi a ben a run. Kuäär ɛmɛ bi ben ɛ run cɛ bi pen ji̱ ba ji̱ wä kuany ɛ do̱r mi ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ an raan la guakä kɛ ɣöö jɛn te jɔkdɛ kɛ cam. Mi run ɣöö jɔw nan ci ruac thi̱n ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ am a jɛn ŋän ciek kɛl mɛ ci la am very ci la proud kä ji̱. I'm so proud kä ji̱. Because ni diaal kɔn te kä Jubɛ a jɛn kualɛ tɛɛr kä kɛ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal a jɛn tɛɛr kä kɛ. Ɛ ɣöö yɛn mi ca yɛ kuanyɛ te yɛn ɛ gua̱a̱ mɔ kä yɛn nɛy ti kuɛ represent ni capkun. Mi tëëkɛ mi näk capkun bia raar kä bia la̱r nɛy ti te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ ɣöö nɔmɔ duer. Ciɛ jɛn. Ciɛ kɛ min ci la̱t Elizabeth Nyadak. Ciɛ nyuɔ̱th kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ ji̱ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ bat däŋ raan cam. An ɛ ji̱n ta̱a̱ ram mi leader nɔmɔ ji̱n good leader. Ciɛ jɛn. Min bä kulɛ ka̱m raar kä puɔ̱ny ti kɔn ci lat tɛkɛ ti tɔt go̱o̱rä bä la̱r ji̱. Ji̱n dhɔaaran kɔn i̱ ti kɔn cɔal kɛ Nuäär ni kɔn diaal ci ma lɔw canɛ pil kä leadership nan tekɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir kä dhɔr mi cɔal kɛ Jinub Sudan. Ciɛ däk Riek Machar. Ciɛ däk Riek Machar kɛ Riek Machar. Sorry. Riek Machar ɛ vice. Ram ɛnan te kɔm wei te dädɛ kä te kɔn te dädɛ kɔn ca Jinub Sudan diaal ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ right kɛ ɣöö jɛn derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ lar kä dee la lät kä jɛn lät dee puc ɛ tämɛ. Min bä lar ɛ ɣöö ni tin kɔn in cɔal kɛ cap kɔn tɛkɛ jɔw mi ci lar gua̱a̱th ɛmɛ. Mi dee cap kɔn ɛ kɔ̱kiɛn ciek ji̱ dhor kɛ derɛ kɛ pɛl lat. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl mi la leader kä ji̱ leader mi la lɔa. Kä riɛk ɛnan te kɔn thi̱n tämɛ riɛk lɔɔkä. Ruac nɛn ci lat kɛ kui̱ nɛn te kɔn ɛ thɔl kɛ yio̱w ɛ kɛn. Ciɛ kɛ kɔn ji̱ raar kɔn ci warning kä ci lar nɛy ɣöö i̱ yɛn kä yɛn i̱ ŋuan nɛy nyinkun. Kä nɛ jɔɔy ɛ ɣöö jiök nɛy pal thol yio̱ni. Kä kä nɛ jɔɔy bɛ ɣöö lar ni ɣöö nɛnɛ yio̱w cikɛ cup kɛ gua̱a̱rdiɛn. Kä nɛ jɔɔy ciɛ ŋän ka̱n ɛ liŋ ɛ gɔaa. Puɔ̱nyɛ mɔ ka̱n ɛ liŋ ɛ gɔaa honorable. Kɔn kɔn nɛy tin kɔn in te raar mi thol nɛ yio̱w ciɛ families kɔn diaal ɛ ti. Cakɛ bä raar kɔn gaa lɔɔkä ni kä kua̱r lɔɔkä tin kɔn ɛ kap kɛ state ni kɔn wi̱i̱ni ti̱ti̱ ti cɔal kɛ wi̱i̱ Western world. Ci raan bä raar ciɛ kɛ mɛ ta̱a̱ ŋä nyan dɔ̱ŋ ŋä ram kɛn mɛ ci bä raar kä pec ɛmɛ. Ci nya mi cɔal kɛ nya baŋ wuɔr ya ca bä raar kä pec nan tɛ thi̱n mi cɔal kɛ kä show nan cɔal kɛ Green Talk live show. Ca bä raar thi̱n kä ciöt gan lɔɔkä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi tekɛ määthdu bi ram ɛ tekɛ määthdi. Min thɔl kɛn ni yio̱w kɛn ni tin diaal ti kɔn thɔl kɛ yio̱w kɛn thilɛ dee mɛny ti kɔakɛn ci lar. Kɛl in bä la̱r ji̱ gɔaa kä go̱o̱rɛ jɛ wä biɛ liŋ kuäär. La̱r ku diaal kɔn la̱t ikɛ ti gɔw. Min dɔ̱ŋ diɛn kä yio̱w ti kɔn ti wëë thilɛ mi bathin. Dhɔran i̱ lɔkä mɛ juɔc kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ciɛ mɛ ci ko̱r cɛ kän ɛ la wä jɛn ka̱n ɛ luäŋä. Ɛ gaat kɔn tin kɔn te waŋ ko̱r ciɛ dee ni ti kɔn te kɛ ŋa̱t ɛ kä. Ciɛ duŋ kä wä jɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ɛ wä jɛn i̱ ti tɛk ɛ yio̱w ti ca wä pel ca. No. La gɔ̱rkɛ ni dɛy mäy ni la gɔ̱rkɛ ni ŋa̱t kä mi la ni yɛ la thɔlɔ kɛ yio̱w. Thɔlkɛ ni kuän ko dhɔran cɛ dakɛ buɔth ŋi̱i̱c jɛ. Thɔlkɛ ni kuän. Thɔlkɛ ni buɔt. Ciɛ jɛn. Thɔlkɛ ni kuän. Thɔlkɛ ni buɔt. Dɛy mäy ni ti kɔn tɛɛr kɛ ni ko̱r nyɛ dak ko̱r ni ca tɛɛr ɛ lɔɔkä walɛ thilɛ duundɛ ni mi dak thi̱n. Kɛ ɣöö ni ɛn ko̱r ëëdan ɛ ci liŋ kä Pajut. Ca mäc ti di̱t ca kä käp thi̱n kä ca dɛy ti ŋuan ca kä käp thi̱n. Thilɛ dɔ̱ma̱a̱c mi ca kɔk ɛ gat Nuääri kä nɛy diaal kɔn tin liŋi tin kɔakɛ dɛy. Ciɛ nɛy diaal kɔn lat kɛ contribution ɛ kɛn. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn dhɔl mi cɔal kɛ Paul Bii ɛn te kä Köpɛ. Duŋ mi te kɔn kɛ Paul Bii ni da̱ŋ wäl kɔn Lɔw. Duŋ te kɔn kɛ Paul Bii ni da̱ŋ wäl. Rɛy dhɔran kä Akobo County dee kɔn tekɛ gaat ti ruëëc ti gɔw kä dee dhɔran derɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ram mi ci wä dɛy rɛk kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ni wä bɛ män tin kɔn ci dap thär jiɛn bɛ kɛ luäk. Through wut mi cɔal kɛ Paul Bii. La jälɛ ni kɛ pa̱a̱tkɛ nya yɔw. La jiɛ yɛ bɛ wä ni kɛ pa̱a̱tkɛ bɛ kɛ thöp. Kɛn tin kɔn in ca thöp kɛ ti tëk. A la riet ɛmɛ derɛ ciɛ man ni kɔn kɔ̱kiɛn derɛ kɛ pɛl la̱t. Dee wee ɣöö kɛ Lɔw pa̱nykiɛn ɛ. Ma gul kɛ ma gul ko̱r ca tekɛn ta̱a̱mɛ gul a duŋ yio̱o̱ni ci na wä gaak gua̱c yio̱o̱ni kä thil ram yi gaak. Kän dee bo̱r gaak kɛ dee car tɛɛr ko̱r. Ma pen ko̱r ɣöö bɛ cop gööcdɛ kɛ gua̱a̱th guic kɔn diaal ama kɔn i̱ kɔn te gua̱a̱th ma tɛɛk kɛ thar gölä. Nya yɔw. Riet ɛmɔ puɔ̱ny kɛl kä tin kɔn ci lat ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ kɔn te raar duni ni ŋuan yio̱o̱ni. Yio̱w mi cia rial kä ɣöö jɛn i̱ bia kä thol ka̱mä kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ män. Män ni ɣöö jɛn kɛn yio̱w ti kɔn tin wee kɛn dee ni thil rɛydiɛn män. Mi tëëkä mi wä kä dee wee kä kɛ kɛ kuän. Yes, ci nɛ cieŋä nyandɛ ɣän thul kuan ŋa̱t kä mi wee tëë mi wä na wä jiɛ run. Ɛ ŋa̱t an dee ni. Thol ni ji̱ buɔ̱n yio̱w mɛ la thol ɛmɛn tämɛ. Thol ni ji̱ buɔ̱n yio̱w kɛnɛ kuän dee ni. Ci jɛn. Thol ni kuän dee ni kɛnɛ ji̱ buɔ̱n. Rat dee diɛn mi ci riɛk nɛn wur mi cal kɛ Paul Bii ca bä raar kɛ ɣöö jɛn bɛ män tin pay daap bɛ kɛ nyuɔ̱th nɛy ti nan. Bɛ kɛ nyuɔ̱th do̱ran do̱r Nuääri. Ama ja̱a̱ŋ. Nyɛ da̱a̱ ma ja̱a̱ŋ cikɛ thuɔl tɛ ja̱a̱ŋ ti ca yio̱w ca yuɔr piny ɛ kɛn. Kɛ riɛŋ ci tuɔɔk kä Junub. Ciɛ jɛn bɛ raan wä thur bɛ wä moc kɛ interview gua̱a̱r nɛn tɛ thi̱n. Ba wä nɛn ram mi ciɛ nɛn mi ciɛ ka̱m jɛ nɔmɔ mi ɛ $2, mi ɛ $3, mi ɛ $4 la kɔn diaal a nɛn kä media. Thilɛ mi bath kä ti kɔn ka̱m kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ caap kɔn. Min kulɛ la̱r nɛ kɔn ɣöö jɛn ɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia luäk luäkä through män. But wur mi cɔal kɛ Paul Biya mi te kɔn kɛ Paul Biya ni da̱ŋ wäl rɛy dhɔaaran kɔn gaat Bor cäär. Kɔn Lɔw kä diɔ̱k mi te kɔn kɛ Paul Biya ni da̱ŋ wäl. Kɛ la̱t tekɛ mi ci jiääk ɛn tämɛ kɛ ro̱l cɛ jiääk ci ɣöö thil ram mi ŋa̱thkɛ. Ciɛ ŋän nyandɛ ɔ cä na ŋäth gua̱a̱c yio̱n mi te kɔn kɛ Paul Biya ni da̱ŋ wäl. Derɛ gɔaa kɛ gɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la̱tdɛ mi cɛ mɛ nɔmɔ la ɣöö jɛn kuëë dieel kɛ families kɔn diaal te kɔn i̱ cuc. So jiɔni ji̱ ɣöö kɔn ci duun a ciɛ ŋuan yio̱ni puny ci lar. Kä ma thuɔl naathɛ thilɛ do̱r mi ci nɛ confuse in ci lar. Ko ciɛ lar ɣöö cia do̱r confuse, cia na confuse kɛ yio̱w. Nɔmɔ ɣɛ riet nɛ la lar kɛ ji̱ a ji̱. Mäni ɣöö ɣɛ riet dee lar kɛ cɔw ri ciɛ ŋɛny a yɛ wä mɛ ci thopä. Kä ji̱n ci bä raar ala kuäär mi gɔaa. Tin kɔn ala dee kɛ ti gɔw. Ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱ru. Ciɛ jɛn. Mäni ɣöö riet dee ca lat dee wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ɛ jealousy. A ram mi wä peli thok dee kä. Gua̱a̱th ɛ duŋ ti dee mɔ ci bath thi̱n kä lunyni dup. Gua̱a̱th ɛ tɔɔt dee mɔ nyan yɔw jɛn ɛ ben ŋä raar kä ji̱ go̱o̱rɛ jɛ wä ba la̱r ji̱ gɔaa. Very clear. Nhiam nɛn ni kɔn diaal kä ciɛ man ni kɔn kɔ ciɛ lat kä social media. Thil lɔ kɔn ram mi a thol yio̱w ni kä kämɛ kä rat diɛn ɛ riet wurɛ mɛ ca lat ɛ cɔri. An cɔri ku pieli jɛn jealous. Cɔri ciɛ ŋɛ pan mi cɛ mi ram mi tɛ waŋ kä tɛ kɛɛl kɛ dee ni. Ɛ nɛn ɛ gua̱a̱ wä yio̱w thi̱n. Ɛ nɛn ɛ gua̱a̱ wä yio̱w thi̱n ci riet ɛ pan dee wä ba raan nhiam ja̱a̱ni. A jɛ nɔŋ tɛmɛ lɛl kɛn yio̱w kɛ lɔc yio̱w ni min te cɔri ŋäc kɔn diaalɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duun leaders in kɔn ci lat rɛy dhɔaran. Ciɛ lar ɛ wä nɛnɛ dhɔran. Thilɛ ram mi la kuäär ni ciɛ ŋa̱c ci jɔl luk ci li̱w rɛy lɔɔkä. Ci ɣɔw thil kuäär. Nya yɔm ɛ nɛn ɛ jɛ ma kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ di̱t kɔn ni kä Salva Kiir Mayardit ɛ wä ni kä di̱t kɔn kɔn nuääri. Tëë käm kɛ muɔ̱n ɛ ma raar ɛ kɛn kɛn diaal ca kɔn fail. Thilɛ rɛydiɛn kuäär mi gɔaa mi ci kɔn lät kä mi gɔaa kɔn gaat Jinub Sudan diaal li̱p ɛ lo̱n wä kɔn nuääri. Including our dad. Including our dad ɛn daap kɔn kɔn ji̱ la gua̱n ani jɔt nyɔ cuɔl ɛ ca kuany ɛ la kuäär dhɔran. Kɛn diaal kɛ failures. Ca kɔn fail ɛ kɛn. Thilɛ rɛydiɛn kuäär mi gɔaa. Ɛmɛ tuɔɔŋ walɛ rɛy dhɔran rɛy lɔɔkä mɛ. Kɛn diaal kɛn ni diaal kɔn la politician ti te wanɛ mɔ. Kɛn di̱t diaal tin kɔn i̱ cal kɛ di̱t SPLA-IG ca dhɔran ca fail kɛn. Ca fail kɛn. Komɛ no̱ŋ lia̱a̱ mɛ tämɛ. Mi ci wee guiy jɛ thilɛ guiy ti ca yuɔr. Ɛ politic kɛɛliw mi näk kɔn kɔn caap Jinub Sudan. Ɛ politic. Mi ci wee wi̱i̱ kɛ kɛn ko̱r rɛɛdan ɛ ci tuɔɔk wal jɔm rɛy dhɔaran. Nɛy tin kɔn i̱ ci lia̱a̱ cɛ di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ wuröör. Wuröör in kulɛ lar ɛ wee jɛn i̱ ci gaat kɛ cikɛ ruac. Ɛ wuröör ɛ jɛn ɛ ci lia̱a̱ cɛ di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Nikɛ ben diɛɛr ɛ yɛ bäkɛ nikɛ nhiam cieŋ. Nikɛ dhɔr mi cɔal kɛ tiam. Amäni cuɔpdiɛn kä yuay. Nikɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ bekɛ kärɛy dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Amäni cuɔpdiɛn kä Walgak. Nyan yɔw nɛy tin kɔn i̱ ci li̱w ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ wuröör. Thilɛ ɣöö rui̱c dɔ̱diɛn rɛy dhɔaaran mi a thi̱n kä gaat wi̱i̱ ro̱o̱l ala ti tɔ̱ i̱ kɛn i̱ tekɛ kɛ kuäär mi ca rɔ̱diɛn organize a gɔaa nɛy ti kɔn i̱ ci pëël kɛ ji̱ Akobo West. Kɛn i̱ ti diaal kɔn i̱ te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn diaal pär kɛ yit te ri wuɔth. Pär kɛ yit including our dad. Nya yɔ. Including our dad ni jɔɔ cuɔl kula baba dan dap kɔn kɔn ji̱. Ciɛ jɛn kɛn diaal cikɛ pëël thilɛ ram mi cuŋ kɛ dhɔran. Thilɛ ram mi cuŋ kɛ dhɔran. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ nyirɔl mi näk nyirɔl. Ɛ ciöt mi cɔal kɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö kɛn counties kɔn na̱a̱n diɔ̱k mëë da̱ŋ rɛy lɔɔkä ca kɛ da̱a̱. Ca dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County ca ka̱m kumɛ. Kɛ Wuror jɛ lɔcdan ɛ jɛn ciɛ nan kɛɛliw. Ciɛ jɛn ca ka̱m kumɛ. Mëë ca ka̱m kumɛ ca Akobo. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County ca kɛ ka̱m IO. Kuël ɛmɛ nɛn bɛ nyan yɔw mëëdan ɛ bä kɛ rɛy. Nɛy ti kɔn tɔ rɛy lɔkä ca mi thuɔ̱c ca lat ɛ kɛn ciɛ kɛ kumɛ SPLA-IO cɛ mi thuɔ̱c cɛ lat. Cɛ rɔɔdɛ dik li̱er kä cɛ lar na jɔc ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r cap. An cɛ cap la lär bɛ ɣöö cap mi ci go̱r ɛ bɛ wä ko̱r a nyuur. An bä nyieeny kɛ kumɛ. Kɛ tëë cɛ lo̱k kä kumɛ. Cɛ rɔɔdɛ dik li̱er ca nɛn kä social media. Ciɛ jɛ. Ko̱r ɛ dan ɛ tɛ̈r kärɛ lɔkä ko̱r kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SPLA-IG. Kɛn mi kual lun ɛ jɛ puc ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn ɛ ti kɔn ɛ te rɛy dhɔaar kä Jubɛ. Ŋäckɛ jɛ kɛn caap ti kɔn ɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱rkɛ. Mi ca kulɛ li Lɔw ɛŋu mi wä caap nä? Ɛŋu nä män kɛn ɛ gaatdɔ? Thilɛ mi dee kɛ lɛ nä dee cu go̱r yɛn puɔ̱ny a i̱ ɣöö. Kä a i̱ ɣöö Nyayɔw mäni mi cär kɛn te mi ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ci na rɛ ka̱p kɔn ɛ ka̱n ɛ peth ɛ kumɛ. La wi̱i̱n ɛ na kɛ jɔk cieŋ. Wi̱i̱ jɛ gɔaa koc ji̱n ɛ ji̱n nyɛ lɔɔkä la wi̱i̱n ɛ na kɛ jɔk cieŋ bɛ kɔn ɛ nä ni gaat. Ɛŋu la kumɛ a ji̱ a jiɛc bɛ kɔn ɛ nä ni gaatdɔ? Gua̱a̱m mi tekɛ gaat mi cɛ kɛ ku cɛ nɛn kɛ gaat la bo̱o̱k kɛn gaat fi ji̱ni. Jɛn ɛ tɛ gat tɔɔdɛ dan ɛ ca bi lɛ tɛ̈ alo̱ŋ. Jɛn tɛ gat ɛ tɔɔdɛ dan ɛ ci nɛn yɔw maar kä duel wal kä Akobo. Mëë ca töl cön ikɛ ar fi ji̱ mɛ dan ca manä. La kumɛ SPLA a ji̱ gua̱a̱m mi tekɛ män kɛnɛ dɔɔŋ ɛ jɛn gua̱a̱r dɛ mɛn tɛ thi̱n. So la̱rä jɛ ji̱ kɛ gua̱a̱r dɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ kumɛ min tekɛ Salva Kiir Mayardit cɛ fail. Ni kä di̱t kɛ cɛ fail ni kä kuäär ni Salva Kiir Mayardit a bä piny ni kä gua̱n ni kɔn. Thilɛ kɔn gat kä Lɔw mi cuŋ mäni ni a luk jɔak. Mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cap Lɔkä kɔ cap Lɔkä ca lia̱a̱ bee bɛ tuɔɔk kɛnɛ walɛ. Cikɛ li̱w ni ɛmɛ te luk tëë tekä. A jɛn kuarɛ pen gaat tin kɔn tin pieth ɛn tämɛ pen kɛ kɛ wä dee kɛ la kuar. Ci ma jum nɛn mëë ciɛ lät cuɛ lät kɛ 2 month kä Jɔŋlei. Yɛn ɛ ti nä cia tekɛ how many month mi ci päthkun cikɛ ŋuan te yɛn kɛ 6 month. Mëë ca nɛn wä di nä wɛ nhial kɛn pa̱nykiɛn kɛn di̱t in failure. Kɛ kɛn tɛ kɔn ɛ cu wä kä wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cua wä ka̱m piny ɛ kɛn. Mun ni wä kɔn nɛy ti kɔn in cal kɛ gaat Jinub Sudan diaal. Ciɛ gaat diaal tin kɔn la young generation. Tin ŋuɔ̱t kɔn te kɔn kɛ future kä go̱r kɔn ɛ wä bi gaat kɔn bikɛ la gaat ti gɔw. Banɛ bɛ raar te dee gua̱n ni kɔn. An banɛ kɛ la̱r thuɔ̱k ciɛ mi ci kɛ la̱r thuɔ̱k. Banɛ kɛ yi̱ŋ la̱r thuɔ̱k ɣöö wec cia fail. Kä min ni kɔn today ɛn ni ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci leadership diɛn cɛ fail. Kɛn kɛ failure. Mi luni ɣöö dhɔran kɔn lɔ thilɛ gat mi a gaŋ jɛn thilɛ kuäär mi gɔaa. Ni kä Wuror, ni kä Nyirɔl, ni kä Akobo te ni ji̱ kua̱n thi̱n. Yɔw ma te ni ji̱ kua̱n thi̱n kɔn diaal, including our dad, our father ni John Jɔc Col. Kɛ ɣöö gua̱nan tɛ jɔw kä ɛ leader. Dad, our father, tɛ jɔw kä jɛn ɛ leader. Derɛ telephone nan derɛ wä nhiamdɛ. Cɛ jɛ derɛ wä nhiamdɛ. Ɛ bɛ la̱r jɛ jɔc ɛ ɣöö ŋu mi waŋ wal gat. Kä ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Hä? Mun ni ɣöö kɛn diaal ɛ kumɛ mi nanɛ tekɛ kumɛ do̱l kɛɛliw cɛ fail. Ciɛ kumɛ. Riet dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ kä ɣöö la̱r jɛ ɣöö nɛnɛ bä ruac kɛ ji̱ Nyayɔw maar kä ti latdi ma kɛ kä go̱o̱rɛ jɛ ku continue. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n good leader bi bäni run ɛ la leader. Ɛ riet ɛ la̱r jɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛy diaal ti ŋuɛ̈ni kɛn la lar mäni ŋä nyandɔ pa la ruac ɛmɛ dan ciɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. La lar jɛ na ɣöö mi nä kɔn ɛ politic. Lakin tɛkɛ mi nyuɔth jɛ ɣöö ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyɛ da̱k. Kɛ ɣöö dho̱r tin kɔn tin jiɛc na thi̱n ɛ tämɛ kɛ dho̱r ti kɔn cal kɛ dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Dho̱r ti kɔn li̱w na thi̱n kɛ dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci wee guiy jɛ ɛn tukɛ dan ɛ tuɔk kɛn ko̱r. Mi ci wee guiy jɛ ɛn tukɛ dan ɛ tuɔk kɛn ko̱r yɔw maar. Tuɔk kɛ jɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cu na jiɛn kä Nasɛr kä nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ Nasɛr. Cikɛ bä raar ala ɣöö kɛn ruɔth kɛ kum. Ci kɛn kumɛ jiök kɔn a cakɛ cuuc kɛ run an wäl kɛɛl nakä nɛy. Ci nɛy rɔ lätdä kä ba la̱k mi gɔaa. Nakä nɛy ni ciaŋ kumɛ nɛmɛ te rɛy wee ca kum mi jiäk gɛɛrɛ ma juda. Ɛn ɛ dee ni kɛ cua lat päth. Mëë ca lat päth. Kä nɛy tëë kɔn tëë te thi̱n tëë te wi̱i̱ kua̱a̱m. Ɛŋuɔt ka̱n Doctor Riek ka̱n ni lɛl cua dol ɛ kɛn ka̱n kua̱r da̱a̱r rɛw. Doctor Riek kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir. Cu Doctor Riek cu wur mi cɔal kɛ Salva Kiir jiök ɣöö kɔn a ruac lat kɛ mɔ ɛ caap liɛŋ ni jɛ. Go̱r ni jɛ ɣöö ba dee mi ca ŋi̱i̱c mi la dee Jinub Sudan mi mix. Ba kuany ba la naŋ kä Nasir. Kɛ ɣöö tämɛ la kɔn a liŋ report li̱th ni ciaŋ kä Nasir. Cuɛ ciɛ bi Salva la lät bä wɛ wä tuɔl cuɛ nööŋ a guɛlɛk. Cuɛ gaat tɛt la dee bo̱r tɛt. Kɛnɛ ŋɔɔk. Mi la mi cɔal a Bucok. A jɛn ɛ cua wä nɔŋ dee wä deploy dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Ci gaat Nasir kulɛ wä kä bi dääk dee kulɛ aŋu. Mi nyakɛ nɛy kɛ no̱ŋ dee in bo̱r kɔn dee in bo̱r mi nyakɛ no̱ŋ dee in bo̱r. Dee bo̱o̱t ti bɛ kulɛ bä la̱t bɛ lɛ leny ni nɛmɛ nɛmɛ jiäkɛ cɛ gɔaa nyaa ji̱ kɛ mi gɛɛr jɛ. Warɛgakni di ti ca gɔ̱r ɛ gaat Nasir. Kän kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ failures kɛ diaal kän kɛnɛ la̱th lät kɛ ɣöö jɛn ɛ dep lieth. A plan. Ci jɛn. Cua lo̱k kɛn ruac ɛmɔ jɔc cukɛ lo̱k ɛn ɣöö jɛn ba jɔw ma ba liŋ ɛ kɛn. Cu kumɛ Salva Kiir Mayardit cuɛ ŋot kɛ mi ku insist ɛn ɣöö jɛn bɛ ca bɛ kɛn ɛ jɛn ɛ te lia̱a̱ dit ɛ dan kä Nasir. Pa̱th bä däk. Ti cu kumɛ wec cuɛ ben kɛ ria̱th nhiali. Cuɛ gaat cuɛ kɛ bä kɛnɛ ŋa̱t kä ŋot ɛmɛ go̱rɛ ni diɛ ɣa̱c ɣöö. Cɛ go̱ri ɣa̱c ɣöö. A jɛ reason ɛn ruac kɛ nɛy today kä bä bä luɔc kɛ nɛy bi nɛy bä lar ɣöö nɛmɛ ciɛ kam kumɛ ciɛ kumɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ti li̱w kɛ ca. Mi ɣɛ kumɛ derɛ go̱ri kumɛ. Dee ɣa̱c ɣöö derɛ wä la ɣöö jɛn puɔ̱nyɛ derɛ wä derɛ luɔ̱n gua̱a̱k ɣa̱c ɣöö. Nya da̱k kɛn ca bial kɔn nyuurkɛ. Kɛ te rin mi ci lar kɛ cikɛ jiɔ yɛn ca bä. Nyuurɛ kɛ nyuurun ca nyuurkɛ. Ni kä Nasir kä Pangak rɛy lɔkä nyuurkɛ. Nyuurkɛ nyuuriɛn thilɛ kuän mi go̱rkɛ kä kumɛ. Li̱w kɛ kɛ buɔth ca kɛ wuɔth pi̱w. Nyuurkɛ kɛ nyuuriɛn thilɛ duel wal mi go̱rkɛ thilɛ duel gɔ̱rɛ mi go̱rkɛ ŋuɔ̱tkɛ still. Tekɛ thäri jiɛn kɔn tekɛ thi̱n kä na̱kɛ kɛn yɛn thi̱n. Mi lɔni wä jɛn ɛ kumɛ mi ci fail jɛ. Kɔn gaat diaal kɔn cɔal kɛ gaat Jinub Sudan diaal ti la young generation. Ti ŋäc raan ɛ ti kɛ future. Banɛ bä raar kä banɛ la̱r kɛ mi la thuɔ̱k. An bi thuɔ̱k bi ɛ thuɔ̱k ni duel ni duel ni jiɛ muɔɔr. Mi ti kɛ dämuɔɔr mi lät mi jiɛ bi ɛ la̱r jɛ jɔc ɛ ɣöö ŋakä. Ci pel. Kä mi ti kɛ guur mi lät mi jiɛ bi ɛ la̱r jɛ. A jɛn banɛ kulɛ pieth kä jɛn banɛ min jiɛn te nhiam nan banɛ kulɛ ciɛny. So jɛn reason ni no̱ŋ riet mi lar kɛ mi ni wä ram mi lar jɛn ko̱r mɛ i̱ kam jan kɛ nuɔri ciɛ duer kɛ jɛ. Because caap ti kɔn tin li̱w kɛ caap nuɔri. Ɛŋu mi näk caap nuɔri? Ɛŋu näk man ni wec ɔ? Ɛŋu näk gaat ɔ? Ɛŋu juɔc gaat dɔɔr? Ɛŋu waŋ dhor caap ɔ? Caap ti thilɛ duel wal ti ca nöŋ kɛ. Caap ti thil kuän mi ca mɛ ka̱m kɛ. Caap ti thil caar mi ca lät kä kɛ. Caap ti thil pi̱t gɔw ti math kɛ kɛn. Ɛ caap ti thil gaatkiɛn duel gɔ̱rä kä kɛn. Nyuur kɛ kɛ nyuur yɛn ɛŋu mi näk kɛ? Ɛ kum mi ci fail. Mi ni wä kumɛ Salva Kiir Mayardit Nyayɔw mi ti rɛydɛ. Cia fail. Mi ti rɛydɛ cia fail. Lakin kɛ ɣöö ji̱n tëk lɔcdu ci bä raar today. Kɛl ɛn bä jɛ appreciate kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn te diaal ɛ kɔn a jɛn ɛ kual ɛ go̱r. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛ kɔn te kɛɛl kɛ Salva dee kɛ bä raar ɛ jɔc ciɛ kɛ nyadak yɔa. Mi lar jɛ ram mi näk caap ciɛ kuäär mi gɔaa ganun. A jɛn ji̱ leader nɔ. Kɛ ɣöö ci bä raar kɛ jɔw kɛ ɣöö ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ caap ku bä raar la ɣöö ku thok du luɔ̱ɔ̱c in kum mi jiääk. Advice dee kɛ ji̱. Ci jɔɔc ɛn tämɛ kä cakɛ ji̱ ŋa̱c. Ci jɛ ku bä raar ku thok du luɔ̱c kum in jiääk kuël ani thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw a ku bä raar. Cu lɛ ruac la ji̱ rɛw. Ala wä bi ruac gaŋ i̱ ɣöö dɔ̱ŋ ba ji̱ nyɔk kueny ɛ kuääru. Kä ji̱n puɔ̱nydu te lɔcdu kɛ ɣöör kɛ do̱ru. Ŋäth ɛ gua̱a̱n do̱r ɛmɛ jɛn ɛ jɛn ciɛ mi ciɛ choose. Ci mi di̱t ɛ jɛn kä mi gɔaa ni jɛn ciɛ choose. An ti kɛ jɔw. But kɛl ɛn bä lar ji̱ gɔaa thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri kä nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal. Mi la kuäär mi gɔaa. Ni kä Bentiu ni ro̱l ji̱ käny kä kɔn Lɔw Greater Pangak. Thilɛ kɔn gat nuɔ̱ɔ̱ri mi gɔaa kɛn diaal kɛ failures including our dad ni Jɔc Col. Our great father. Jɔc Col ɛn daap ji̱ yɛn ɛ nyandɔŋ ɛ failure. Kun liaw wal ga̱a̱c cɛ tuɔɔŋ wal a duny. Ca kɛ wä cuath mani payam kuny kɛ wä pa cɔl a riɛk ga̱a̱c. Cɛ nyuur kä ŋa̱t kä kan warɛgak dɛ ni nɛn gat kuekä. Kä kɛ caap kɛ. So banɛ kɛ la̱r thuɔ̱k. La̱r nɛ kɛ thuɔ̱k. Thilɛ gat wuröör mi ci warɛgak gɔ̱r kä tin diaal kɔn. Thilɛ gat wuröör mi ci warɛgak gɔ̱r. Mi ci wä lar iŋut näk li̱w caap wuröör, caap wuröör mɛ na sa ka li̱w ka li̱th. Yɛn ɛ canɛ nɛn pan dhɔr ɛ pan ɛ juɔc kɛ ji̱ kɛ mɛ wär gaatkɛ kɛ bɛŋ ni kɛ ji̱ wuröör. Ŋäc jɛ gɔaa wä kɛ ji̱ wuröör. Tëë nöŋ kɛ jɛ bɛ riɛk ga̱a̱c mi tëë kɛ gat wuröör mi ci warɛgak gɔ̱r, thilɛ jɛ bɛ riɛk ga̱a̱c mi dee cop kä wuröör. Ci jɛ bɛ riɛk ga̱a̱c dee cop yɔw maar. Thilɛ gat Nyirɔl. Ɛn dhɔran tiɛk kɛ Nyirɔl County min bec kɛ lɔcdɛ däk ɛ gaat ti la gaat Nyirɔl. Kuɛlɛ nɛn. Thilɛ gat Nyirɔl mi ci warɛgak mi ci cuɔ̱ŋ kɛ cam Nyirɔl. Thilɛ gat Akobo. Yɛn i̱ nɛn kä riɛk ga̱a̱c. Yio̱w nɛn a bia cäŋ kä jakä plan kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ ciɛ nɛr ti dee yɛ la̱r na. Tin te kui̱dɛ bɛ kä wä jiö yɛ lɔw te rɔ ca muɔ̱ndun ya ma yɛ lɔw. Kä ram kɛl mi dee ma la̱t kam ji̱ käny kɛnɛ Lɔw tin kɔn tekɛ border. Ni wal ni mëë dan ɛ ca dhɔr cieŋ kuɛ kɛ dan mëë ca ji̱ kɛ ca kɛ displace Lɔw. Ɛ ram kɛl mi dee ma la̱t kä känɛ mɛ jiɛn kɛ warɛgak mi cɛ ben la lia̱a̱ na today bɛ ben ɛ Gatwec Guey mi ya̱ŋ ɛ cɛ la̱r kɔn. Yɔw maar. Law na rɔɔdan kɔn gaat kɔn ca kɔn fail ɛ gua̱n kɔn. Banɛ raar kɔn diaal. Banɛ raar kä la̱r na wec thuɔ̱k. Ciɛ jɛn. So riet ɛmɔ ciɛ puɔ̱ny ni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ duŋ yio̱o̱ni mɛ latdi. Ɛ ɣöö kɔn näk nɛy rɔ̱ kɛ thuɔl yio̱o̱ni yi cup yio̱w cup kɛ. Kä thilɛ dɛy mec ti canɛ kɔ. Ciɛ kɛ caap kɛ kumɛ SPLA-IO latdi la nɛy ti nyɛ tiet rɔ puɔm ba yɛ wä na̱a̱kɛn. Riet ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ duundɔ ɛn ci lar. Video ri ma walɛ mɛ jɛn ɛ luɔyɛ ni kɛ liw yɔw. Riek Machar ciɛ jɛn ɛ näk kɔn. Kɔ Riek Machar mi jɛn ɛ näk kɔn ca käp tɛ kä sijin. Mi ɛ ram mi gua̱n dueer ɛŋu ca puɔ̱ny Riek Machar näk ɛ kumɛ Jinub ɛ nɛ ca Jinub Sudan dee kɛ yuac free. Ɛŋu känɛ yuɔ pek Riek Machar kä ya käp ɛ kɛn. Ciɛ Riek Machar. Min kualɛ nyin Riek Machar ɛ kɛ nɛy ti̱ti̱. Ɛ ɣöö la Riek Machar ka jiö cuarɛ caap Jinub Sudan näk. Jɛn i̱ nyiɛɛr kɛn jɛ. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö Riek Machar ɛ jɛn gat kɛl kä Jinub Sudan. Mi nhɔk jɛ ɣöö Jinub Sudan dee ji̱ kɛ tëk. Thilɛ Lɔw ti li̱w kɛ duŋ Riek Machar today. Kɛ ɣöö Lɔw mëëdan ɛ cikɛ lo̱k kɛ kumɛ Salva Kiir cikɛ nyuur kɛ nyuuriɛn. Ɛŋu mi wa go̱o̱ri kɛ? Ɛŋu wa go̱o̱ri kɛ mɛ? Kɛ ɣöö kɛn kän kɛ wä dhɔran ba na wä yɔ̱a̱n mac ɛ kɛ. Kän kɛ wä cikɛ nyuur kɛ nyuuriɛn ciëndiɛn. Tekɛ kä territory diɛn. Nikɛ ɣöö diɛw kɛ jɛ kɛ nɛ Riek Machar. Kä ŋa̱ckɛ jɛ Riek Machar a jɛ ram kɛn ci lɔc Jinub Sudan kɛ li̱w in kɛnɛ in diaal kɔn tekɛ Jinub. A jɛn a näk Lɔw. Thilɛ Riek Machar. Thilɛ ciö Riek Machar. Ciɛ dɔk. Ti ci bɛ rɛy dhɔran ya dhɔran bɛ dee kɛn dhɔran dee kɛ gaa Lɔw kä ti kɔn dee kɛɛl kɛ a ji̱. Dhɔran dee kɛ kumɛ party SPLA-IG te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn in dee Lɔw. A jɛn in dee Lɔw. Kɔn nɛy tin diaal kɔn amäni ni a gaat kɔn kɛn kɔ a iwä support kɛ rɛy Lɔw kä ba bä manä kɛ. Cäŋɛ ni kɛ jiäŋ ɛ da̱a̱. Cäŋɛ tuɔk ni ko̱r ɛ lɛ ɣɔw tuɔk yɛ kɛ duŋ ɣɔw tëë wanɛ wi̱i̱ dɛ̈ɛ̈ŋ. History ŋäc kɔnɛ. History ŋäc kɔnɛ. Ciɛ jɛn. Ci caap cikɛ jiɛn wa ɣɔɔkiɛn wa kɛ nääkiɛn kɛ ma ŋa̱ckɛ kɛ la la̱t kɛ kɛn wi̱i̱ dɛ̈ɛ̈ŋ kɛ ɣööth na kɛ jiɔ̱ŋ. Mi luni wä jiɛn puɔ̱nydɛ cua kɛ wä duay mac kɛ cua kɛ nä. Pila ti la̱t kɛ kɛn tin jiɛt ɛ la̱t kɛ. Rɛy dhɔaar. Jɛn ɛ kuɔ ɛ ɣöl ɛ lar bä nyi̱i̱ŋ ɛ nɛy ti ri̱t ɛ rɛk ti cäŋ ti ko̱o̱r territory dɛ. Ɛ gua̱a̱dɛ. Ci kɔn näk dɔk. Dɔk tekɛ ciëndiɛn mi cikɛ kän ɛ la ɣöö cikɛ nyieny kɛ kumɛ. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Ŋut is still ŋut ni time diɛn ci mɛ ca Lɔw tɔ̱w. Mɛ te na ko̱r kɛ ji̱ käny la jiök ni kɛ gaat bo̱r cäär cɛm päär kɛ yɛ. Lɔw ni ca kɛ lam nhiam ca kɛ kap nhial. Thiɛ kɛ li̱eŋ cär kɛ dey. Ŋäcni ram mi tëk lɔcdɛ ɣöö na ma bɛ rɔ ri̱n walɛ. Ciɛ jɛn. So nɛmɛ plan kɛɛliw kä wur jäŋä mi luɔ̱ni ɣöö ram mi lar jɛ today ɣöö nɛmɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱k. Kɛ ɣöö a i̱ ɣöö cɛ te gua̱a̱k kɛl mi go̱r mi nyieeni na kɛ kum a i̱ ɣöö jaarɛ ja̱a̱n. Dhɔriɛn Bar Kadhal tɛkɛ a i̱ ɣöö kä ca ji̱ kɛ näk. Ŋu ca a i̱ ɣöö Bar Kadhal näk ɔ kɛ ɣöö kɛ gaat Bar Kadhal muc. Ca families kiɛn ca kɛ näk ɣöö kɛ gaat Bar Kadhal, right? Ja rɛy Buɔɔr. Ɛŋu ca Buɔɔr näk ɔ? Ɣöö kɛ gaat ja̱a̱ni Buɔɔr muc. I̱ min a ko̱r thɔɔk duëël. Kɛ li̱w ni nuɔ̱ɔ̱ri kärɔɔdiɛn ciɛ duel kärɔa mi lar jɛ ɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. But ci wur jäŋ ɛŋu kulɛ la̱t cɛ pɛl cɛ wä la̱t ɛn kulɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ duŋ mi kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci gaatkun dee ben ɛ ba yɛ bä näk kɛn. Cɛ pɛl cɛ wä la̱t kɛ ɣöö cɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Waŋ yɛn ɣä kum kä cɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri jiɛl a ɣöö cikɛ tɛth kua̱n. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ jiɛl a ɣöö kɛn cɛ kɛ wi̱c jiɛn ri mac diɛn cɛ rui̱t cɛ rui̱t ni gua̱a̱ wur jäŋ a cɛ rui̱t cɛ wä nɛy ti ri ŋu mɛ nhak kɛ kɛn cɛ wä nhak ɣöö jɛn a kuän. Ɔ kuän a kɛ bɛ ku ɣöö kuän. Mi ca kuän jiɛ ca kuän mɔmɔ kɛn ca ŋa̱ŋ diaal la gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛn politician kɔn te rɛy kɛn diaal kɛ ca ŋa̱ŋ. Mi a kuän ca jiɛ kɛn nya yɔw maar cikɛ muɔ̱n kuan. Cikɛ yɔw muɔ̱n kuan. Ci raan ɛ lɛ go̱o̱ri bi kuän bɛ jiɛn thokdɛ. Ko cɛ mi rɔn wan kɛn ɛ thiaŋ kɛ ŋi̱i̱c. Kɛ ilɛ go̱o̱r. Ciɛ jɛn. Ci raan cu cuuth ni kuän kä do̱r. Ca wä mi ca kuän kuän kɛ nhɔŋ ba ŋun kulɛ ba ti diɛn moc mac ba kɛ wä nä Salva Kiir Mayardit mec wä kɔ. Kɛ liɛɛth te rɛy dhuaarun. Cuɛ mec wä kɔ cuɛ kɛ bɛ la tetdɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Ca do̱r yɛn bɛ näk kɛn ca do̱r näk kɛ kɛn kɛ wä ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛn i̱ kumɛ kɛ kumɛ nɛɛni diaal. No. Näk kɛ do̱r kɛn kɛ kuän. Nyaŋ kɔɔr. Go̱rɛ jɛ wä go̱rɛ jɛ kɛ ji̱n politician. Ruacnɛ kɛ politic. Cɛn mɛ a lar cɛn dɛn mɛ banɛ mɛ la piny la nɛ kɛ piny banɛ kurɛ la politician. Cɛ jɛ. Näk kɛ do̱r kɛn kɛ kuän ca do̱r näk kɛ kɛn ɛn walɛ kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn. I̱ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti cuŋni kɛn kɛɛl kɛ kumɛ Jinub Sudan mi nan yɛ kumɛ Jinub Sudan ŋa̱ckɛ jɛ pa̱nyɛ kɛn. Kɔn yɛ kɛn mi te ikɛ cikɛ cieŋ free. Cikɛ cieŋ free. Kɛn iti cieŋ la raan i̱ duɔ̱ɔ̱r waŋ raan ɛ ret ɛ yɛ kɛ ba yiɛn mi dual kɛ naath ɛ leŋ wen. Ci wä yan kɛ na Blue House ɛ la wä ni piny ɛ ci ma Blue House ɛ nan ɛ la duŋ ŋa̱t mɛ cɔal kɛ ŋa̱t ni. Blue House te rɛy kɔkä. Ciɛ wä la ruany ni Blue House. Kä kumɛ mi lo̱w jɛ wä nɛy diaal kɛ kɛɛl. Nya yɔw. Mi lɛ rɔɔdɛ kɛɛl i̱ wee politic. Jɛn kual a la̱r i̱ ji̱ ɣöö nɛ kɔn diaal kɔn a la kua̱r kɔn a te rɛy kä kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal, including our dad ni John George Chol. Ca kɔn fail ɛ kɛn. Kɛn kɛn choose ni do̱r, kɛn kɛn choose ni future dan. Ca par wee yɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn mɛ nakä kɔn ɛ wur jäŋä. Nä kɔn kɛ plan. Mɛ cɛ rialikä. Riet ɛ ci wur jäŋä jɛ gɔ̱r kä 39 law. 39 laws tin kɔn ca gɔ̱r ɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ te ɣɔw kɛ mi cual kɛ te ɣɔw kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri ba reduced. Bɛ jiɛn kä 100%, bɛ ben kä 45%. Tɛ dit mi a kädɛ nya jiɛ jiɛc. Cɛ wee mi kuɛn kä na i̱ cu nuɔ̱ɔ̱ri cuɛ rɔɔdɛ tɛɛ. Cuɛ gaat jiɔl yɔm rup i̱ jur wum go̱o̱ŋ amɛ jɛn i̱ pɛɛlɛ ni na wä go̱o̱ŋ bɛ pek dan i̱ bɛ ŋa̱c. Kän kän a ŋa̱c i̱ wä nuɔ̱ɔ̱ri di̱t i̱ jɛn kä ŋuan i̱ kɛn. A wa ŋuan i̱ yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ta̱a̱ nan a tekɛ yɛ kɛ wä jɛn bum yɛn. Jɛn a nak kɛ yɛ. Ɛ politic mi nak kɔn. Ɛ politic. An ɛ jɛn kualɛ bɛl nɛy tin kɔn ɛ go̱r kɛ ɣöö dee ruac ciek kɛ ji̱. Luɔ̱c nɛy ji̱ ɣöö tɔ̱tɔ̱ rɛy ruacdu min ci lat kä video dɛ ma walɛ mɛ. Gɔaa ɣä puc ɣöö cu raan kɛɛl kɛ do̱rɛ. Kä leader ɛ leader mi liɛ caap ɛ jɛ leader mi gɔaa nɔmɔ. Ciɛ ji̱n ɛ ji̱n good leader. But tin kɔn ɛ banɛ la luɔ̱c nɛ thokdan kumɛ min jiääk ci fail. Thilɛ kɔn dɔk ti nakä kɔn ɛ kɛn kɔ dɔk kä ŋɛ jiɛn dhɔriɛn kä dhɔr mi cɔal kɛ lɛr. Dɔk kɛ caap yɛ kɛ caap lɔɔkä. Riek Machar mi tëëkɛ mi cɛ fail, ca kɔn fail kɛ jɛ rɛy wi̱ni mi banɛ ruac kɛ Riek Machar. Kɛ ɣöö kumɛ diɛl kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Ci mi tëëkɛ kɛn gaa lɔɔkä diaal kɔn ca kɔn fail kɛn banɛ ruac kɛ kɛ. Banɛ lar gaa lɔɔkä nɛ mɛ tëë kuäärä kä thimɛ lät kä naath. So kumɛ mi tekɛ Salva Kiir, ciɛ regime Salva Kiir kɛɛliw, kɛɛliw, kɛɛliw. Cɛ fail. But mi tekɛ ram kɛl mi pɛl mi ciek kɛ ji̱. But ram mat ram kɛl mi pɛl mi a raar mi kän kumɛ nam ni join. Tomorrow ciɛ too late wä dee change away, ba change. Jɛn manɛ kula dee namɔ. So thilɛ kɔn yio̱w ti thuɔl kɛ. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cuarɛ video nɛ lat kɛ nyɛ da̱a̱k. Kɛ duŋ yio̱o̱ni cuarɛ lat päl kɛ jɛ. Kɔ dee rat dee lat dee rɛ päl. Dee rɛ wee nɛnɛ kɛ lɔw mɛ gual yio̱w thol ɔ, ca kɛ gul ka̱m naath. Ram ŋäni families kɛ kɔ wä cɛ dak kɛ buɔth. But thilɛ families ram kɛ. To be honest, ŋänɛ ŋä ram kɛl mɛ jɛ yio̱w. Kä mi cɛ wee jakä yio̱w tin kɔn cɔal kɛ yio̱w ji̱ buɔ̱n tɛk kɛ dhol mi cɔal kɛ piny gilɛ mi a thi̱n mi cɛ wee thopɛ kɛ la moyɛ kɛ kɛ video. La nɛɛnɛ kɛ mäni nɛy ti kɔn ti ca ciök kɛ riɛth thilɛ ram mi ca gaat kɛ ciök kɛ dee la riɛth. Gaat kɛ cɛ ciök kɛ dee la riɛth kä cɛ kɛ dee wä la gua̱a̱k kɛl wi̱i̱ thi riɛth rɛ duel wal. La nɛɛnɛ kɛ mäni gua̱a̱k thopɛ kɛ thi̱n ɛ wä ti ti kɛ yio̱w kun ca ŋun ɛ ti̱i̱m in te kɛɛl kɛ Mary Nyandɔw. Ɛ wä ba kä ka̱m yɛ. Kɔ mostly ti diaal kɔn lɛ nɛy kɛ duel wal kɛn ɛ kuän. Nɛy ti kɔn te waŋ ko̱o̱r kɔ ko̱o̱r ya dee tɛr gɔm ɛ näk bɔth na. Ko̱ŋ nɛy dee bo̱o̱r kuän. Kä nɛy dee car ko̱ŋ nɛy ɛ kuän. Jɛ lɛ nɛy na thil lɔ thil däma̱a̱ kɔŋ nɛy ɛ dee mɛy di ji̱ nɛy kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Mani mɛy ni tɛr nɛy ɛ ko̱o̱r. La nɔŋ kä kɛn ba kä bɛ disarm. Jɛ la danɔ mɛ ci Kuoth rɔth ɛ lɛp kɛ jɛn kui̱ mɔ thilɛ nɛy riɛk dɛɛni. But yɛn duɔth naath. Message nan ca lat dɛ nyada. Dee dɛ na wä jakä wä kɛn kɔn nɛy dɛ kɔn te raar. Dee lɔcdan dee dɛ jiäk kä dee nɛ guiy wä lɔw ti la̱kɛ. Thilɛ mi wee kä nɛy dɛ kɔn kula a yiɛni. No. Cupä kä a yiɛni. Kä mi kɛ family jɛ la yɛn a nɛn kä dholi cuarɛ Paul Biya. A jɛn la yɛn a nɛn kä Paul Biya mi cɛ wee bɛ raar. Bɛ kɛ naŋ thäri jiɛn gua̱n in diaal kɔn a nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kä män a kɔn cikɛ män Paul Biya. Kɛ kɛn families kɔn i̱ cuc. Mi tëëkɛ mi lät kɔn ɛ ɛn ɛmɛ ci ŋunɔ wëë guäthdɛ. An ci ko̱r däk kɛ duŋ yio̱o̱ni. Thilɛ community mi ca confuse rɛy lɔkä mi tëëkɛ gua̱th kɔ̱kiɛn ca community ni confuse kɛ duŋ yio̱o̱ni kɔn ji̱ raar. Latdɛ mɛ ta̱a̱ rɛydɛ mɛ ŋäc nyandɛ wä palɛ mɛ bä yɛ la ŋäc la latdɛ thuɔ̱k. Latdɛ mɛ ta̱a̱ rɛydɛ mɛ ni kä ga̱r dɛ kɔn thɔl kɛ yio̱o̱k kɛn ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱r wä yio̱o̱k kɛn ti. Yio̱o̱k kɔn wäkɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kɛ ko̱k wal. Ko̱k ŋäc yɛn ɛ wä nɛy dɛ kɔn la luaŋ kɛ kɔn ɛ kɛn ciek kɛ mi cɔal kɛ MSF. Ca tu ɛ Salva. Yɛn gua̱a̱k wäkɛ thi̱n. So ti̱ti̱ kɛn ɛ kɔn ɛ dee lar kɔn riɛt ɛmɛ lath. Wɛ kä ca. Ca bɛ ŋäni cia nɛn ɛ tämɛ wä gat Nyalɛw bi li̱ew kɛn ɛ nɛɛkɛ. Cɛ tuɔɔk tɛɛkɛ dho̱r ti kua select rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ ti waŋkɛ. Kɔn mɛ la ruac nɛy kɛ yɛ kä jiön a yɛ ɣöö ŋuan ɣöö bia nyuur kä Akobo ti yɛ go̱o̱l kɛn gua̱nan te yɛn thi̱n ɔ. Ɣöö Akobo ti yɛ go̱o̱l ɛ ciɛndan. Kä bia lia̱a̱dun bia ŋäc kä ben. Cɛ bi ciek kɛ mi te cäŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ rɛy wi̱cni diaal ɛ kɔn ɛ ci cop. Thilɛ dee mi la te kɛɛl kɛ naath. Kɛ ɣöö dee ni kɛn kɛ ley. Mi nɛn yɛn kɛ tekɛ kɛ ta̱a̱ naan kɛn kɛ ley. Dee la wuɔc kä jɛn ɛ caap. Kɛ ɣöö thilɛ dee cikɛ ti gɔw kɛ ɣöö dee thilɛ dee mi te kɛɛl kɛ ciekdɛ. Dee kä män caap kɛ kɛn män kɛ. Thilɛ dee mi la te rɛy nath dee ni diaal tin kɔn i̱ cal kɛ dee wec la te gua̱a̱m mi nan. Kä gua̱a̱th ti la mɔc kɛ dee ni kɛ borders. Tin guɛc kɛ dɔ̱ŋ dee wec mi dɔ̱diɛn dee ben dee rɛy caap dee kɛ attack. Mi wec mi tekɛ kum mi thuɔ̱k. Thilɛ dee mi la ɣööth kɛ mi bä cieŋ ni caap jiäk. Gɔaa ni jɛn Akobo ti ɛ go̱o̱l nan kɔ jɛn ɛ border dun kɛ buɔ̱ny. Kä mi cia ka̱a̱c kui̱ bunyä. Mi wɛy ɛ wä bä ba thiec buɔ̱ny. Mi wɛy ɛ wä bä ba thiec buɔ̱ny. Jɛn duer piny di̱t ɛnan ca ka̱m yɛ. Ɛ piny mi di̱t mi dee rɛ lät thi̱n kɛ duɔ̱k kuɔl dee rɛ te thi̱n mani ci ɣɔw cɛ rɔɔdɛ lɛy. Kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ min gɔ̱r kɛn tämɛ kumɛ Salva Kiir cɛ pel thilɛ kuän mi kämɛ kɛ. Go̱r kɛ ɣöö bikɛ bä mi̱th kä yɛ. Go̱r kɛ ɣöö ba män ti tɔ̱ yɛ kɛ bɛ jek kä yɛ. Go̱r kɛ ɣöö ba cɔwkun ba kɛ bɛ näk kɛn. Go̱r kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Ba tin jiät diaal tin go̱r kɛ ɣöö ba lät kɛ revenge ba kɛ bɛ la̱t. Wur nan te kä Köpɛ min ca deploy kä Köpɛ jɛ ram ɛ dan ɛ kän kɛ wuɔr kä Pajut. Ma liŋ yɛn a ci wur a ci kɛ puɔt mani ka̱k kɛ puɔ̱nydɛ. Jɛn wur dan. Thilɛ gɔɔydɛ bɛ bä lät kä yɛn ca. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa ruac ɛmɛ. Mi la bä yɛrɛ a pät pät ba yɛ bä kaŋ a riɛk ga̱a̱c kä cuɔ yɛn däk yɛ. Gua̱n an te yɛn thi̱n. Cakɛ ruac bä päl kɛ wee run wee te riɛm mɔ yɛ wä jiɛ. Cia bi wä ka̱n a la̱r yɛ. Gua̱th diaal i̱ cɔal kɛ yɛ thi̱n i̱ wiaa thi̱n i̱ ciɛ mɛ a la̱r yɛ nyada jɔa jɛn ga̱a̱c no̱o̱ndɛ. Kumɛ mi ciɛ dhɔr mi ciɛ dee la jɔl i̱ jɛ kɛ lätni. Bɛ la̱t kä bɛ kuän bɛ rial kä bɛ te thi̱n. Kuän jaanikä. Ni puɔ̱ny dee yɛ mi cɔal kɛ dee dee min tɛɛr ko̱r. Thilɛ kuän mi kam kɛ jɛ. Kualɛ go̱r ɣöö dee UN bɛ luäk dee rɛ kulɛ bä tekɛ dee yɛn dee kuän kulɛ bä jɛ kä yi. Ɛn ca ku lar kɛ UN ɣöö ram mi tekɛ ka̱k cɛ yɛ luäk. Thilɛ a i̱ ɣöö mi dee mɛ luäk kä thilɛ a ji̱ bä luäk. But caap IDPs kɛ kɛ nɛɛkä bakɛ luäk. So ŋän jiɔni ni yɛn families diaal kɔn te kä Akobo ti a guɔl. Kɛnɛ ji̱ Akobo West. Ti lat kɛn te mɛ cikɛ ti gɔw. Kɔn ni ti diaal ruac ti. Mi tɛɛkɛ gat mi ruac. Ɛ laarɛ duer gat ɛ Nyalɛw bi li̱w nan ŋa̱ckɛ dhɔriɛn. Da̱kɛ dhɔrɛ. Da̱kɛ ciɛndiɛn. Ram mi ci jɛ laarɛ SPLA wä yiɛ da̱kɛ dhɔrɛ. Kä ram ɔ ciɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛ kumɛ. Kɛ kumɛ man nath kä gua̱n nath. Thilɛ kumɛ la lɛ revenge kɛ cap. Kumɛ mi lar jɛ wä jɛn i̱ mi ciŋä nhɔk i̱ binä. Ciɛ kumɛ. Kumɛ la lɛ ni mac piny. La go̱r ni wä min ci kui̱ li̱eŋ kä jɛ bɛ wä la lɔcdu bɛ ŋuaŋ biɛ li̱eŋ. Jɛn kumɛ nɔ. Kɛ thilɛ cap mi la nhɔk kumɛ. Kɛ kumɛ gua̱n mac mac jɛ la mac ɛ ŋɔa. Mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ bä ko̱ jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ gat dhɔr kɛɛl a gat wei. Dee rɔ mɛn gua̱a̱r. Lakin la ca ba go̱r bɛ nyin kɛ gaŋ kɛ kumɛ. Kumɛ mi thuɔ̱ɔ̱ mi ca lo̱k la nyuur jɛn bɛ caap bɛ go̱r bɛ la lɔcdiɛn ɣöö ŋäraandu. Jɛn kumɛ gɔ̱a̱nɔ. So min te kä South Sudan ciɛ kumɛ. Yɛn ɛ ti kɔn la ca. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö a raan tëkdɛ kä ruaadɛ a känɛ. Kän rɔɔdu kä rɔɔdu. Kän rɔɔdu kä rɔɔdu. Cäŋ ni ɛn dämuɔɔr mi te kui̱ kumɛ ŋa̱thɛ gɔaa wecɛ i̱ bä gam. Tɛ ruac mi gɔaa mi ca lat ɛ nyimaar ɛ nyɛ wal pal mi na mi cɛ liɛŋ kä video duan nya wal wal, thank you for the appreciation. Ci nɛ appreciate kɛ cakɔ ruac cakɔ gua̱nan cakɔ la duɔ̱ɔ̱r. Gɔaa ni jɛn ɛ puc rɛy tekä. Ɛ ɣöö raandu mi maar yɛn ɛn jɛ kä lɛ dämɛ jiɛ biɛ riet jɛ. Thil ram mi luaŋ kɛ raan kui̱ gɔaa luaŋ kɛ ji̱ raandu. Ŋän mɛ la bo̱o̱dɛ köök ɛ ciöt wun yɛl ma jiök a luaak, ma jiök a luaak, ma jiök a luaak, ma jiök a luaak, ma jiök a luaak. Ciɛ wä tɛm mi di̱t ni ma jiök a luaak lät kä lɔw. Ɛmɛ ŋa̱cä kä ma jiök. Kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋän gat mi ci pi̱i̱th kɛɛl kɛ ma jiök. Ŋa̱cä ma jiök ɣöö la lat ɛŋu. Ŋa̱cä ni ɣöö rɛy la lat ma jiök rɛy lɔɔkä dee rɛy ɣöö la duɔ̱k kä kumɛ Junub. Ɛ jɛn ɛ tɛɛr ɛn ɛmɔ. Ciɛ jɛn. Wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɔn ilɛ kɔn i̱ cɔal kɛ gaat kɛ ciɛ ji̱ maarä dɛ banɛ la duer ikɔn. Banɛ Riɛk Ga̱a̱y jiö ji̱n ci dhɔr ciëdä. A jɛn bi rat dädiɛn mi li̱w ɛn walɛ. Irun cɛ family ɛmɔ cɛ bɛ baap kä cɛ bɛ lar ɣöö kɛ nɛy ti rɔ̱ kɛ kɛl. Ba raan ka̱m duerɛ. Tëëkɛ ri̱n mi gɔaa mi ci lar mi naan. Ciɛ lar ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ ni kɛ kɔn män tin kɔn ɛ cal kɛ män lɔkä. Amäni kɔn nyier tin kɔn ɛ la kua ti la kua praise mi tɛkɛ mi lat kɛ rɛy wei. Kɔn ɛ ni kɛ gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn tin ɛ te mɛ jɛn gua̱a̱th bi na bikɛ jɔɔc tin. A ci ma ɣöö tɛm bi wä jiɛɛrun cieŋ a nyan lɔ pal mi lat ɛmɛ cɛ lät tɛm bi wä jiɛɛrun. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ kua̱r Jinub Sudan diaal thil ram mi la ŋi̱i̱c kɛ kɛ. But mi wä wec wä tekɛ mal kä Jinub Sudan tel kä ti̱ti̱ kä wä kuoth ni̱n kä wä rep bä rɔ luäŋ kɛ lät kä. Te tet kä galamdä. Te tet kä tekɛ thi̱n. Te cuŋ puɔ̱nydä tekɛ thi̱n. Göörä ni mal kä ruaadɛ ɣöö wec ya tekɛ mal kä bä rɔɔdɛ wä lät kä. Wa wä lɛm ni business dä ba lat free. Thilɛ mi biɛlɛ näth. Ci na cɔl kä ciɛ lar ɣöö nyi lɔɔkä yɛn ɛ wi̱nɛ. Män lɔɔkä yɛn ɛ ni. Ba ram nani ci ciötdɛ ciɛ mention ŋän nyandɛ ɔ ta̱a̱ gua̱a̱th thul yio̱o̱ni. Tɛɛrɛ inɛ in ti kɔn ti la̱t. Nya walwal ram nani ci ciötdɛ ciɛ mention. Tɛɛrɛ inɛ in ti la̱t. A ram kɛl mi ci lät mi di̱i̱t ciɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛl mi di̱i̱t mi bo̱l bo̱l cɛ la̱t. Cäŋ cɛ bi lɛ luɔ̱c ni ŋän thi̱n. A thuɔ̱k puc kɛn ɛ tin diaal tin kɔn i̱ kap kɛ ciö lɔɔkä kɛn. Mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ciek kɛn ɛmɛ cɛ ben cäŋ duɔ̱ɔ̱r la thuɔ̱k ji̱ kɛn. Kɔn lɔr tekä Western world ŋuan kɔn. Lakin differences kɛn ɛmɛn ci kɔn däni kä politic. Politic in dee ciɛ nan ja thi̱n bä kä kɔn kä Western world. Ram mi te raan dee kɛɛl kä ja̱a̱ŋ kä tɛk kä Western world cɛ nɛy ti kɔn i̱ ca displace cɛ kɛ bi luäk. An thilɛ jɛ kä tha̱a̱ŋ dho̱r kɔ̱kiɛn. Cɛ bi go̱rä bi ciötdɛ jɔɔc gua̱a̱m ɔ kɔ bikɛ gua̱y kɛnɛ kumɛdɛ kɛ ɣöö jɛn kumɛdiɛn kɛɛl kɛnɛ jɛ thilɛ jɛ. Ca ram ɛ dap kɛ dapdɛ kä jiɛc ram ɛ kɛ jiɛɛnɛ. Cäŋɛ ni yɛn ɛ gaat ciëŋni ɛ ŋäc nyandɛ ɔmɛ tämɛ tɛk kɛ raandä mi a kui̱ kumɛ. Kä cä lat bä päl kä nuääri kɛ ɣöö te raandä kui̱ kumɛ kɛ ɣöö ci rɔɔdä ŋuɔk kɔr ni tɔ̱tɔ̱ ma ba camɛ kɛnɛ wa bikɛ pel thi̱n bakɛ pel kɛɛl. Mi wee war ni ti wä pel ikɛn kä kɔn kɔn ɛ tin diaal ɛ kɔn tin thilɛ mi ma tɛɛr kɔn mi wee wä pel. Bi wä di̱t ni bɔthdä kärɔa ci bi di̱t ni bɔthdä kärɔadä. Banɛ cuɔ̱c wä jek kɛɛl kɔn diaal ca choose na mɔ kä cä lɔcdä dɔ̱ŋ yes. Ciɛ jɛn. So go̱o̱rä jɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cieŋ. Banɛ buɔ̱mɛ tet kɔn nɛy ti diaal kɔn. Ciɛ mi ca lar kɔn ɛ Nyadaŋ jiɔak kɔ Nyadaŋ cɛ ruac kɛ rɛw. Jɛn kualɛ lar jɛ ɣöö rietdu kanɛ liŋ. Cɛ ruac jiök kɔn ɛ latdɛ. Duŋdɛ ɣöö kamɛ yio̱w män. Kɛ ɣöö ci yio̱w cikɛ cop kä IDPs ciɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔal ɛ family. Cɛ kɔn mɛ nyɔk kɛ mi jiök kɔn bä tekɛ wä nɛnɛ. Nɛy ti kɔn ɛ bikɛ tiek kɛ yɛ. Kä jɛn i̱ yɛn i̱ yio̱o̱kun ŋuan ikɛn. A jɛn i̱ cia dhɔr confuse. Rieth ɔn kulɛ luny kä Nyadaŋ jiök jɛ luny ni rɛy rieth ni ku. Guiyɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi no̱o̱ŋ confusion kä nɛy ti luäk ni kɛn kä jiök kɛ kɛ luäk kä ji̱ ala ɣöö kanɛ liŋ a gua̱a̱r tɔɔt ɛmɔ kä Nyadaŋ. A thuɔ̱c cieŋ la luäk kɛ ni ji̱ kɛ thi̱n. Kä jɛ riet dee ben ŋäraar cieŋ ɛ dan ɛmɛ nyɛ wal. Cä män lɔɔkä jiö yɛn män ciek la tɛk kɛ kɔat kɔani. Cieŋ bi ciɛ man ni kɔn kɔ̱kiɛn ciɛ mi cikɛ luäk ciɛ man ni kɔn kɔ̱kiɛn cikɛ lät enough. Especially kui̱ yiëër. Counties da̱ŋ bärɔw ti kɔn te kui̱ yiëër. Mëë cä ruac ala nyɛ nuääri cä kɛ jiö yɛn bia lat lat ɛmɛ. Whether tɛk kɛ ko̱r mɛ muc mɛ te wuni bi cɛ ciek mɛ te rɛy lɔɔkä. Ciɛ ma cikɛ lät ɛlɔ. Nɛy diaal ɛ kɔn ti la luäkä. Ti la luäk gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn tin kɔn ɛ yuɔr kɛ yio̱w piny ɛ kɛn. Dee lɔwkiɛn kuɛn ɛ kɛ rɛw diɔ̱k. An cä lat mi di̱i̱t cä lat kɛ kui̱ yio̱o̱n. Ɛ counties ti kɔn dee kui̱ yiëër cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Lakin dee cuɔ̱ŋ ni kɔn lɛɛr. Kä thilɛ jɛ puc. Ɛŋu ci rɔɔdu thiec ɛ ji̱ ram mi ti gua̱a̱du mi ti thi̱n kä Western World ɛ wä dämuɔɔr ɛ guuri mɔ kä Jubɛ. Bia duɔ̱ɔ̱r ilɔ kä yɛn ji̱ yɛn da̱a̱r rɔ ba ilɔ cɔl ilɔ. Ŋuan kɔn kä Western World ba tha̱a̱ŋ families ti ŋuan nyuur kɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ a ji̱. Jiök raan ɛ däman ɛ wä curɛ mat kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn inɔ a li̱w. Kumɛ mi jiääk mi jɛn inɔ a dhil kɛ li̱w. Tëëkɛ gɛm kɛn i̱ ti kɔn luakä kɛ mäni ca. Ɛ riet mi gɔaa riet i̱. Min cɔɔl kɛ wee nyi lɔɔkä yɛn ani. Mä lɔɔkä yɛn ani kä. Ci nyir lɔɔkä ti kɔn ca kuɛn do̱r ti gööl bä. A lat mi diet a lat ɛ kɛn. I did appreciate them. Mi lat kɛ nyir bä kɛl mi gɔaa. Ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. Wur kɛ kɔr manäkiɛn kɛn gua̱näkiɛn. But kä nyi lɔɔkä ti kɔn ca kulɛ kuɛn wi̱i̱. Mä lɔɔkä ti kɔn ca kuɛn wi̱i̱. Tekɛ nikä. Ɛŋu da̱kɛ yɛ kɛ politic ɔ? Kä cia nɛn ɛ jɔɔc jɛn ɣöö kɛn cikɛ pëël kɛnɛ kɔn. Kä duŋ mi kɛ nɛy ti gɔw mi go̱r kɛn jɛ ɣöö dhɔr rɛy lɔɔkä bɛ la party a ji̱ kɛɛliw. Dee kɛn ɛ cu control ala wä jɛn thimɛ dee luaal ɛnä. Dee cu dee kɛ cu naŋ la nɛ kɛn. Nakɛ caap kä jiök kɛ bia kɛ kɛ yɛn nɛ kɔ. Bia nɛ bɛ support. Ciɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ. So ruac mɛ ba lar ji̱ Nyawalwal ɣöö ɛ riɛn mi gɔaa. Mi cɔl kɔn ɛ ciɛ man kɔn. Ca kui̱ny ni jɛ ɣöö nɛ diaal ɛ kɔn tin la̱t. Dee kɛ biɛt. Lakin nɛy ti ŋuan ɛ kɛn mi pen kɛ ɣöö bikɛ jɔɔy. Tekɛ kɛ gɛm kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ te lätni. Tekɛ kɛ gɛm kɛ kɛ. Kä nɔmɔ ci cieŋ cɛ bi peace. Ɛ cieŋ nan cɛ bi peace. An mi tɛkɛ mi lo̱wi. Thilɛ mi lo̱wi. Ci kään thilɛ mi lo̱wi. Kɛ ɣöö mi ji̱ ram mi te lɔcdu tɛkɛ jiath. Thilɛ mi dee bäli gaat ti kɔn a mam thäri jiɛɛn. Ti di ŋi lät kɛ kui̱diɛn. Ɛ riet mi gɔaa puc nɔmɔ wec ci lɔw ci kɛ la riet mɔ. Ti ti kɛ kɛn kɔn in bek kɛ ŋäraar plan in nhiam. Ji̱ ram mi nan a pay ben. Ɛ plan ti kɔn in ca plan ɛ kɛn tin ba tɛr ko̱r in täämɛ. Ko̱r ja tin kɛn ŋɔ. Ja tin rɛy lɔɔkä kɛn ŋɔ. Plan in ca plan ɛ kɛn ɛ jɛn nan in ca lar yɛ. Bi lo̱c kä video ba den bi wä nyɔk kɛ mɛ liŋ jɛ. Plan ɣöö luɔy ni nyimaar inyɛ da̱a̱. Wä nyan yɔw ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱n ci bä raar. Ti kɔn la di kɛn la lat kɛ leader. Ɛ jɛn ta̱a̱ ram mi guur leader mi nan. Ɛ ji̱n leader mi gɔaa. But mi ci ku bä raar ɛ tämɛ kɛ cuŋ kɛɛl kɛ caap ku kɛ ji̱n kuɔr Jinub Sudan. Rin ni thok duŋ kum mi jiääk däk ɣɔw. Ku ruac kɛ bak. Ruac ni jɔc. Biɛ lar kɛ including our dad. Ncä lar ji̱. Biɛ lar kɛ jɔc wä yɛn cia fail. Thilɛ kɔn gat lɔɔkä mi lo̱k kɔn kɛn diaal ti diaal kɔn i̱ fail. Thilɛ gat kä Wurwur mi lo̱k kɔn. Thilɛ gat kä Akɔ mi lo̱k kɔn. Thilɛ gat kä Nyirol mi lo̱k kɔn. Kɛn diaal kɛ failures. Cikɛ fail. An ku thok du riet party du. Jiön ɛ ji̱n party mi jiääk. Jiön ɛ ji̱n party mi jiääk. A kuɔth marä te kɛɛl kɛ ji̱ bä gua̱a̱n ti thi̱n. A ji̱ kuɛ protect. Ko mi näk na kä Jinub Sudan ɛ lat thukä. Mi ci bä raar la wä lat i̱ thuɔ̱k. Jɛn ɛ juɔc ŋa kut gaan kä. Mɛ rɔɔdɛ jiɛl a wä lat i̱ thuɔ̱k. Kan nhɔŋ ama kuɛ luɛth kɛn ɛ wur mi cɔal a kuɔth marä ji̱ gak gua̱a̱n ti thi̱n. Bɛ ji̱ gak. But mi wi̱i̱ ruac ji̱. Ŋäcni a gɔaa gɔaa kɛ diaal i̱ pen ma gua̱n kɔn. Thank you so much, guys. Cä i̱ jɛ cä ŋäcdan wä mi ci ko̱r cɛ ben piny bi na ben kä politic. And politic. Ram mɔ i̱ ji̱ kɛ ruac ca̱r mi di̱i̱t. Cɛ jɛ mi ci wä linyɛ ni kɛn ti kɔn ti rɛy politic. A ci kuɔ ku lat ni kɛ. La cap la ga̱a̱yɛ. Ciɛ jɛn. Politic a jɛn ɛnɛ kɔn. Ɛmɛ wanɛ politic wä ŋi̱i̱c ciɛ kɛ mɛ cɛ lar kɔn inyɛ da̱k. Mɛ wanɛ politic wä ŋi̱i̱c. Kä bi politician a ŋa̱c bä wä cä cap bä wä puɔth kɛ buɔ̱m bi lia̱a̱ bɛ ŋuɔk kä ji̱ nɔ. But kam nɛn la kɛn a go̱r ba ca puɔth kɛ buɔ̱m kɛ wä bi ŋa̱c ŋa̱c kɛ wä tetɛ da duɔ̱ɔ̱r. Mɔ dee ciɛ lia̱a̱ dan kɛn ŋuɔk. A kuɔth mal te kɛɛl yɛn nɛɛr yɛn diaal puɔth nɛy diaal ta̱a̱ nɛn tɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Ba yɛn diaal kɛɛl ɛ puɔth kuɔth mal te kɛɛl bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar. Wanɛ rɛy lat nan te kɔn thi̱n cuarɛ lat cuarɛ yɛ kuɛl. Ban lɛ jiɛn walɛ. Bye for now.